I hun tom mahmah i teh mate guai ina, tuni zong biakpiakna limtakin a nei khawm leng nuam ding hi napi ina, ina i thusinna mah pan leng ut kai ve. Amen. Bang hiam cih leh zing ciang hong bei leh Nipi ni, ya, khualam a va kikhawm phei ding i cianga, tua ding sun hong bei ding. Ina nitak ciah dina Nipi khuavak ni sun khat vele zing cianga zingsang Nipi zawh ni nih ni zingsang lam bek hong hi ei ciam mate. Ina i hun limtaka i metbawl ding deih zaw i takteh, den siapang gen mah bangina, ya, kei ka min Pau Lian Tuang hi ina, ka nute ka sanggamte teng Khampat ah om maw. Ina kei Kawlpi ah Pasian na ka sep takteh pawlpi tawh ka kizop ciang Kawlpi ah om hi ina, ka khua Khampat hi zaw cih ding hi. Ahi zong tun bel Kawlpi ah pongsan ta se tawh piang ta kai takteh, tua tengah teng hi a Nu Cingte, mate Pa Nangte tawh ko Tamu khawngah om khawm ina, kinak thuah mahmah ung cih ding hi ziau ei. Na thei na bule na dong leu cin hong gen thei in cin. Tua ciang na siapa bang amah tawh kikhawl ngei lo, zong kitel ngei khol lo hi napi ina, a sanggamte teng, a innkuanpihte teng, ko ka pawlpi mite, pawlpi upa khangno cihte teng khawng hi ina kinak thuah mahmah, innsung khat bang kithuah kai uh takteh, zong tawldam ing. Mun dangdang sang, mun dang nuam kei ka cih nai peuhmah lo ina, i tengah inntek tan theih nang na bulpang mahmah na i man a nuam ing. Tuni khangno hong paite khempeuh Topan thupha hong pia hen. Ina Pasian pen a lunggulhte tungah a kilui nuam hi ei guai. Tua hi ciangin a tuni i lunggulh zahzah Topan hih ni tomno sungah hong kidimsak ding hi. Bang hiam cih leh Jesu kiangah pai mi khempeuh maw guai, a lunggulh kibang lo hi. Pawlkhatte pen a dam nuam a pai ei ve. Pawlkhatte leuleu pen a na lamdang sep mu nuam a pai. Pawlkhatte leuleu pen Jesu a mawhna a zong ding a pai ei ve. Tua khempeuh Topan kicingsak zen ei ve, hoih dan maw. A dam nuam a paite zong dam takpi. A na lamdang sep a mu nuam a paite zong musak takpi. A mawhna ding a zong a paite zong musak takpi. Tua i mawk ahih takteh i muhna le i kithawina thupi mahmah ahih tak ciangin ah tuni, Pasian bawlsa na khempeuhte le tuni a amah koi teel zaw ding cih hi tengah Thuhilhkikna a lian 30. Bangzah hi ta neu pen? Lai Siangtho i puakim hi a guai. Puakim a nei lo zong om kha mai thei maw, Lai Siangtho pen. I puakim leh tua khatvei hong en limlim dih uh. Thuhilhkikna. I mu ta hiam? Ka lei muh leh tua teng na na ciamteh uh nai, Lai Siangtho tawi kibat tuak het kei in ah, masate tawh puahphatna tawh hi pian zingzeng ahih tak hi tengah pen bel puahphatna i khan cin, a neu luat khan le tua no tawi tek nen un la maw. Hih a kisuang pen kilang zaw na sak uh leh la hih a ngen un la, a kituakin khatvei simkhawm dih ni guai. Ina khat, nih, thum. Tuni-in na teel dingun note mai-ah nuntakna le a hoihna, sihna le siatna ka koih khin zo hi. Tua le tutung ni thum sung, ina ni thum ni li huam sung ina i lungsim tawngah tuzan a kipan na ngaihsut dih uh pen koi zaw teel ding na hiam? Khat zawzaw na teel kul hi ta tutung. Aina, khat zawzaw. Tua ahih manin ah nih bekbek om sung panin ah maw, khat i lak nak leh ei a dingin ah a tawntung hi pah ding. Tua ahih manin hih leitung panin ah tawntung mun ding cih pen tuni-in note ngaihsutna khat zong om kha ding, na geelna khat uh zong om kha ding. Ahi zong tuate sung pan tutung i sin ding thu khempeuh pen a dang bangmah bulphuh lo ding, Pasian kammal Lai Siangtho bek bulphuh ding hi hang. Amen. Tua ahih takteh tutung in ah koi zaw teel ding na hiam ci a hong kidong ahih leh tuzan a kipan in ah ken koi zaw teel ding ka hiam ci a nang le nang tuzan na kidot pah ding thupi in ci ei guai. Tua ahih leh tutung Hih tengah pen ei pen sang hi lo. Mate, sang hi lo in bang ahi ta? Camp. Camp hi mawk ahih takteh hih hun sungah nang a dingah na kha a ding a tawntung pan a tawntung a ding dongin ah na ngah ding thupi mahmah. Tua hi kei leh hih bang hunte cik ciang pai kik ding kigen thei lo. I nuntakna zong kum bangzah cih pek mah kuamah in ah amah khan hong pia thei lo. Hi mawk ahih tak ciangin ah hih hun sung pen man nei takin a zang khawm ni ci itna tak tawh hong zawn ing. Ei le bang hangin ah camp hong kibawl a, bang hangin ah gupna thu hong gengen kul mawk ahi tam guai? Sau mahmah ding ahi maw? Tua hi tak tutung pen a tom thei penpen in hong gen ding ka hi ve. Tua tom thei penpen a gen ding, kikumsuk zetzet ding, tua sungah zong dot dingte na laibu tungah dotnopte na ciamteh mengmeng ding maw? Dotnopte na ciamteh mengmeng ding, dot hun khat zong om zel ding. Tua ciangin ah zing ciang, Nipi ni, Nipi khuavak, ni nih ni ciah. Hi leh zong kei ni thum ni li in ah tam lai ding, tua sungah na dotnop khempeuh zong in ah kipai kidong thei lai. Maw, bang hiam cih leh hun tom lua i cih vekpi kigen man lo ding. Ahih manin ah tua hong gen khol ning ei. Ka hih leh tuni Pasian in ah eite a ding gelsakna tampi takte Sunday school vekpi in kah ding ahih manin ah tua teng pen a neng a tawngin pan kei ni in ah, Pasian pen piangsakpa hi. Ahi na, Pasian pen piangsakpa hi in ah, tua a piansaknate le a piangsakpa koi tel zaw ding tuni? Tua pen thupi mahmah ding hi. Pilna hong pia pa le pilna koi tel zaw ding? Hauhna hong pia pa le hauhna koi tel zaw ding? Nuntakna hong pia pa le nuntakna a neipa. Tuni in ah eite a dingin muh theih lawn theih Pasian kammal Lai Siangtho pen Pasian le amah le amah hong kipulakna hi mawk ahih manin ah, tuni i pilna zahzah hong pia pa khat om a, i hauhna zahzah hong pia pa khat om hi mawk ahih takteh, tua nate le a neipa i telkhelh khak ding lauhuai mahmah hi cih gen nuam ing. Ahih leh tuni Bang hangin mihingte gupkhiat kul hiam ci dih ni guai. Tun camp i paina pen i sin ding gupkhiatna thu hi mawk ahih takteh. Heng pai pih, hong pai pih, i lam a mai lam teng khat hong lai. Tutphah teng a nih om lai maw? Lai teng a nung a zong hong lai hi. Ka leh, bang hangin mihingte gupkhiat kul i tam guai? Gual khat na pua leh, bang hang mihingte gupkhiat kul i tam? Dawng thei diam? Man lua. Nunggualte zong dawng maw, man lua. Ina, kidawng zelzel leng nuam ahi ve. Ina ka cihnopna hih hun tom cilik sungah a khial om lo ding hi ei dawnna. Yang tua sung pa a nai penpen zong nuam hi ve maw? Tua hi takteh, bangin mihingte gupkhiat kul i hiam cih leh mawh nei i hih man. Mawh nei i hih mana hell tung ding i ve. Aina, tua le tua hangin ah tutung i camp lutna pen a hang tua hi pah man khin ta. Tua hi leh tua hell tung ding mite le i mai a teel ding nih hong kikoih hi mawk ahih tak ciang, nuntakna le a hoih, ahih kei leh sihna le siatna. Tua gel hi leh pen bel teel hak het lo ding ahi ve guai. Hih lai suan bang hi leh mate, nuntakna le a hoih khat kikoih ding, sihna le siatna kikoih leh teel haksa dia. Haksa het lo ding, a hoih kimu. Tua ciangin ah nuntakna hong kimu, siatna zong kimu, sihna zong kimu. Hi mawk leh tua pen teel nop mahmah ding hi napi in ah, a zong tangtawnga pan na kiteel khial ahi ve. Tua gel pen dawimangpa in ah mihingte lungsim nak tel lo mahmah i cianga, amau i lunglut pen ding, amau i ut pen ding, amau i deih pen ding tawh na zol hi in ah, Satan thu zong sin deudau kei ni, Pasian thu zong sin deudau kei ni. Tua khempeuh pen Sunday school ah zong sinta ding i takteh, tuate koih nin theih nop om le la dotna nono tawh kidong kik thei ci zaw ni in ah, zo man lo ding i takteh. Tua hi leh mihingte mawh nei i hih man, mihingte hell tung ding i hih man, man mahmah ta tua gel. Ahi na, man mahmah khin ta. Tua hi leh mawhna i cih bang ahi tam? Man lua, gual bangzah nate ahi ta? Gual li nate. Lai Siangtho en pak ni maw, Johan masa a lian 3 a neu 4-na ah bang ci hiam cih leh, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, thukham palsat mi peuhmah a mawh ahi hi. Tua ahih manin thukham palsat mite mawh nei kici a, tua thukham palsat pa i suan le pal khempeuh zong mawh nei mite a kici ahi hi. Tua hi takteh hih leitungah en i et tak ciangin ah, tu laitaka i pianzia le tu laitaka i gamtatna teng zong thakhatin mukha ding hi hang. Ahi zong mawhna i cih pen a zung a bul a balin i tel kei leh tua pen lungdamna thu cingtakin ah sang zo lo ding i takteh, mawhna hong piankhiatna a masa penpen koi pan hiam cih leh vantung pan hi. Maw, vantung pan. A lehtat Pasian a langdo vantung mite hi ve. Dawi zong group pi thum om ei guai. Inah Isaiah 14 phuaihte pen dawi gilo kici. Bang hiam cih leh amau Pasian dem nuam, Pasian banga kibawl nuam. Inah vantung mi tampi takte amau kibesak nuam. Tua pen Lucifer kici. A neng a tawh hong gen kei ning. Tua leh tua pen gitlona tawh Pasian a dem nop tak ciang vantung mi galkap mang Michael tawh kido, aman lelh in lei a kikhia. Aina, tuate pen dawi gilo kici. Tua ciangin ah Ezekiel 28 phuaihte sim le hang 16 dong ah saupi tak hi. Yang a neu 13-na i et tak ciangin ah, tuate phuaih pen bang ci a, huaiham dawi kici hi ve. Huaiham luatna tawh Pasian neihsa khempeuh luah nuam, Pasian hauhna, suang manpha, kham le ngunte ama kizepna ngah pia, Eden huan nangawn amah a piaksa hi napi in lungkim zo lo. Pasian neihsa khempeuh ama a buluah nuam ahih cianga lei a kidenna huaiham dawi kici. Tua ciang Piancil a lian 6 phuaihte pen bang kici hiam cih leh paktat dawi. Ei pau bangin khuaval dawi kici ve. Tuate pen leitung mi, Pasian bawlsa mite am in ah, tuate tawh gual nuamin, tuate innkuan banga nungta in ah, ta zong nei, a lianpipi, minam lianpipite nei hi ci. Ang Pasian in tuate pen kihhuaisa lo mahmah ahih manin ah, leitung pen tui tawh a sawp ciang, tua vantung mite pen mau kha hi mawk pen lengto in ah, vantungah va pai kik dingah a len uh leh Pasian in sang nawn lo. A san nawn lo ciang leitung la tui cin, tui kidim. Tua pen huih lak tengah leng kawikawi na huih lak a ukte suak uh. Tuate pen paktat dawi. Group pi thum pha hi ve. Tua ciang Satan in ah mite hong suk ciang, Pasian mipa khat in bang ci hiam cih leh, jittery tawh hong do den hi ci. Pasian i tate i ta leh, leitung mite i ta leh, a dona i letnet pen, a galvan pen bang hiam cih leh jittery hi ci. Maw, jittery thau hi lo ahi ve. Amau phuaih thum pha ahih mana a van zat uh zong thum a pha ahi ve. G1 pen bang hiam cih leh glory. Kiphatsakna, gual tungtuan nopna, popular nopna, aina, minthan nop luatna. Na khempeuh tungah tua masak ahih manin ah tua tawh a kia Satan phuaihte pen Isaiah 14-na phuaihte hi in ah, tua mah tawh khangno tampi tak vat tuk ziahziah, kiphatsak nopna, aina, kipilsak nopna, kitheihsak nopna, kihihsak nopna cih peuhmah group 1 te hi pai ve. Ciangin ah G2 pen bang hiam cih leh gold, mate, kham le ngun, sum le pai, Ezekiel 28 i gen mah bangin ah, hauh nop luatna hangin ah khangno tampi tak tuni Satan member suak ziahziah hi. Hih gam mahmah le ei tawh kinai India gam le Yangon nangawn ah Satan member pen tampi tak khangnote om ta hi. Satan pawlpi, Satan biakinn cih a kilam veva loh hang, amau a hun un kikhopna limtak nei thei uh a, khangno bekbek hi maw kai ve. Inah kum 25 nuaisiah tam penpen hi ci. Tua ahih maninah tuate pawl pen a tamzaw pekpek bang hiam cihleh, hih leitung nate lunggulh luatna, van le na khat peuhpeuh, zat theihna khat peuhpeuh lunggulh luatna tawh a diakdiak banginah Satan member a lutte pen amau Satan kiangah va pai dinginah a member a tum theih nadingah sisan mal khat piak kul. Tua sisan mal khat biakpiakna in va pia le pen a lunggulh mahmah khat kha khat sungah ngah hi ci. Gentehna mawtaw model sang mahmah maw, ahih kei leh electronic van khat peuhpeuh ahi zong, a deih mahmah a nu a pa in a leisak zawh loh, aman zong sum thalawh a lei zawh loh pen kal nih sung, aman a tam luat kei leh, mawtaw nangawn bang ahih leh kha khat sungah ngah zo hi ci. Yang tua sisan tawh member a va lut khit tak cianga ama ut banga tawp kik thei nawn lo. Tua ciang amau pen kizopna hoih mahmah tai cianga hih tenga tu gige bang pen, tu laitakinah hia vengah bang piang, hia vengah bang piang, bang state ah bang om, hia lamah bang piang, tu laitak hia inn mai-ah lampi highway tungah mawtaw bus a tai tungah kua teng tuang bang hih dinga pai cih nong a vekpi a thei. Tua ciangah ei pen zing ciang tuate kikhawm ni ei ci lai kipiak kul lo, a vekpi a thei ziauziau ci. Tua ciang kikhawm laitak nangawn pen thu tung peuh le paikhiat loh phamawh. Innkuan a an ne khawm ding kithawi nangawn zong pen thu tung peuh le paikhiat loh phamawh. Tua hi ciangah amau cimtak lo mahmah ta inah a tawpkhakna thuat nuam ta le pusuak nuam ta le pusuak thei nawn lo hi ciangah amau le amau kisihbawl a tamzaw pekpek khangno za ah 90 pen Satan memberte hi ci. A hang pen Satan inah hih leitung a nuntakna si mengmeng le ama a hi tawntung ding a tawntung a. Tua hi cianga khangnote tampi a thah theih nang, gold a kici, muh theih, lawn theih, kham le ngun, sum le pai nak zat mahmah. Tua ciang jittery na pen bang hiam cih leh gal, numei le pasal vai ahi na. Tua tawh mi tampi tak a phuk ziahziah. Hih teng i genna pen bang hiam cih leh dawite zong mah group pi thum a om hi a, a vanzat uh zong tua bang ahihna thu gen hi a. Tua le hih tangah mawhna i cih pen bang hiam cih leh thupalsatna. Mawhna i cih pen thupalsatna hi a, thupalsat mi khempeuh a mawh ahi hi. Ci ahih maninah vantunga thupalsat masa penpen Lucifer a mawh masa hi. Tua ciangin Lucifer thu a mang vantung mite a mawh nihna hi. Tua khit cianginah tua Satan i thu a mang leitung Pasian bawl mihingte a thumna hi. Dawl thumna hi pan hi a ngei. Tua hi takteh tuni mawhna hong piankhiatna a sung taktak pen vantung pan mah hong kipan ahih maninah mawhna a bul i kalhkhiat nang zong leitung hi loin vantung ahi hi. Amen. Hong pianna munah, omna munah va kalhkhiat kul, va dawhkhiat kul hi. Tua hanginah hih leitung tawh vai veng zo lo ahih takteh a bul a bal donga a kizong tawh ahihna tua thu, thu masa in gen nuam hi hang. Tua le thupalsatna i cih pen a masa Satan Lucifer le ama nungzui dawimangpa pawlte gen kei ni inah, tuni leitunga thupalsatna i cih pen kua tung pan kipan hiam cih leh mi masate Adam le Eva tung pan hong kipan hi. Tua hi manin Adam le Eva i cih pen Pasian in khut tawh bawl ngiat, amah limsuna a bawl hi mawk ahih maninah tua mi masate i mawhna pen tuni inah a gen nuam hi takteh Pasian leitungah mi a bawl ciang bang tawh bawl ci pak a le guai? Tungman tawh leivui bawl mate, leivui panin a tungman, tungman panin a mi lim suak, mi lim a suak pen a nuntakna hu muam, tua sungah kha guan, tua ciangah mihing hong suak. Hu muam kei leh milim hi ding ahi ve maw. Hu muam kei leh milim hi ding. Yang hu muam, kha guan, Pasian in nuntakna hu le kha hong pia khawm ahi ve. Tua hi ciangah i pumpi, i lungsim le i kha, ci bang dawl thumah i gen det keina pen tua hang hi. Tua hanginah Pasian inah leivui tawh mi bawl ci, Piancil a lian 2 a neu 7na ah Pasian in leivui la-in tua leivui tawh mipa bawl hi ci hi ve. Tua leh tua mi pen Pasian inah a et takteh amah kia huan sunga a vak huauhuau pen etlawmsa lo, zong kicingsa lo hi ci. Tua hangin ah Pasian in ah mipa pen nakpi takin ah ihmusak a, a ihmut kalin ah a nakguh lakhia in ah tua nakguh tawh numei khat bawl ci. Piancil a lian 2, a neu 22na, 23 dong sim le hang. Tua hi leh Pasian in ah mipa nakguh tawh numei khat bawl in ah tua numei pen ama kiangah a paipih tak ciang Adam in thei lian ci mawk hi. Aw, hih pen ka si hi, ka sa hi, kei sung pana kibawl hi cin thei lian hi ci. Tua hi takteh Adam pen zan lumin a ihmut sung pen Pasian in ah gim lo ding na hih takteh, na vakvakna gim lo ding na hih tak ciang tawldam in ci-a a ihmusak hi lo hi ve. A ihmutna pen Pasian bang ding a ihmusak? Nakguh la nuam, bang ding a la? Eva bawl nuam. Thukhat in gen leng Pasian in Adam ading na hoih sem nuam ahih cianga ihmusak ahi. Ahi na. Tua hi leh zan ihmut hun ciang hakhak lo ding, ihmu pahpah ding. Tua hi leh Pasian ihmut sungah ei ading na tampi tak a sem ding ahi ve. Amen. En nasem khawng kuan in gim in ah, sun thapai sang kah in lai sim in ah, tua teng tawh gim i ciang nitak ciang Topa aw, nuamtak hong ihmusak in, tawldam hun hong pia in ci. En zan ihmut pen tawldam nading bek a i zat leh sum mahmah ding ve. Ihmutna pen tawldam nang bek hi lo. Pasian in i thalawh zawh loh khempeuh ihmut sungah hong sepsak ding mawk hi. Late 127 tang 3na, Topa Pasian in a it mite pen a ihmut kal sungin thupha pia hi ci mawk hi. Tua hi takteh eite ihmutna pen Pasian in na hoih sep hun hi mawk ahih takteh, kul lopi a kei bang khanglote bang zan hakhak lo ding a ci kai ve. Hih lam bel tua dan om kei in mate. Kei bang 2003 pana ka pawlpi uh ah kipan ina tua dak dungah. Tua lai khawnga zong pen bel, khanglui lai le cian tampi kinei lai e. Ina gentehna, dahna misi bang om cianga khangnote utta le utta kei le a dahna tawh zan haksak. A zan hak lote sum kigam. Hi mawk e. Pawlkhatte bang nute in phal lo ahih cianga a nute in sum piaksak zaw cih hong om ina. Kei ka nu cil a zut len to. Ina tua pen tua zan hak mawk lai zang pen a bang phattuamna om hiam cia ka kankan le om het lo. Tua hi takteh bangmah le khangnote a kizote kitutpih in a kizote giak in ah tua lo mawk zan hak kei kai ci pen cidam nang zong hoih lo, phattuamna zong om lo ahih takteh zan hak kei ni ci, kum khatna zong kizo lo lai. In tua kum nihna cianga makai zaw deuh teng zo. Tua pana nakpi taka pan to in ah tua hi leh bangbang hi leh, giak ding, giak ding ci leuleu. Zan hak lo ding giak ding ci. Tua giah mawk zong pen bel zong hi sam hi ven. I va tut, i va hehnep, la va sa, biakpiakna i va piak, tua teng i thuakpih pen zong hi amau in ah dongkhol liang i va lup teltal zong. Koi bang hiam aw kha sa kai ve. Ina a tanu bul cia deuh teng la giah lo hong phamawh ahih cianga teng tawh bangbang hi leh gen to leuleu ina, tua cianga tua hi leh bangbang hi leh 12 ciang tu dingin tua pan ciah ding ci leuleu. Tua khit cianga, Christmas khawng pen bel zan kihak den ahi ve. Khangnote makaite mitpat lianga zan hak kei in tua pen kei bang diksa lo. Tua ciang pawlkhatte pen bang leuleu a, a zan hak hi ina, music tuamtuam uh hi a lai khawng cassette khawng kiliang puak thei khua sung kivak om thei cianga a biakinn a zan hak kei pan lamdung tenga vak thap uh e. Ken tua hoihsa lo kei cianga, Christmas zong zan hak kul lo. Nitak limtak kikhawm ding, ciah ding, inn tek a lum ding. A hang pen pawlkhatte inn pana biakinn a zan hak dia pai pawngin biakinn a kimu lo. Ei zong khangno sung tampi tak nawk ngei viang mate. Tua cianga biakinn a kimu tuan lo, zingsang cianga inn ciah ina ko pai biakinn a zan hak. Hi mawk ai cia kei bang hoihsa lo. Tua zong gento gento ina bangmah le ka cihnopna ah zan hah cih sang ihmut pen thupha om zaw hi ci kai. Amen. Zan pen Pasian ihmutna bawl hi ven. Ni nangawn mitsak hi ven. Tua hi cianga ei zong i mit zong si ding, ihmu ding, tua sunga Pasian i hong piak ding thupha tampi tak i lawh zawh loh khempeuh ngah ding, zingsang khuavak ding pen ngaklah huai mahmah hi ve. Adam a thawh cianga, hi hi ei, tuzan sunga kong ihmutsak, kong bawlsak ci. Ka la lungdam lua. zong hoihsa mahmah, ka si ka sa hi, ci-in ah. Tua hi leh Pasian in ah pasal le numei koi bawl masa zaw hia guai? Pasal bawl masa zaw mate. Tuate bel na gen nawn kei ni. In ah numei bawl nunung zaw. Thu khat in gen leng numei pen moral sang zaw hi ve. Aina. A kibawl nunung zawzaw moral a sang a kici lel ahi. Aina. 2015 moral le 2018 moral pen bel teel ding hi leng sawt ngaihsut huai khol lo. Maw, mawtaw bang ci pak ni, mawtaw 2015 moral le 2018 moral hong kiteelsak le bel sawtpi kingaihsun a um lo kai ve. Tua ciangah a moral nunung zawzaw, hoih zaw, sang zaw, a van zong kicing zaw. Tua ciang Pasian in zong a bawl nunung zawk pen numei pen moral a sang zaw na hi gige ve. Tua hanga Adam in a muh phet a hoihsa mahmah hi ci. Aina. Hoihsa mahmah ci zen ahi ve. Tua ciangah hih pen ka si ka sa hi mawk lo hiam? Kei sung pana piang hi. Tua ahih man a min numei kici ding hi, ci-a Adam in ah a min zong a phuak pah hi ve. Numei a kici. Mi khempeuh i nu cihna hi ve. Tua ciang Adam i cih zong pen mipa cihna, mite i pa cihna hi in ah, ei dan a mimal khat a min tansuak cihna hi lo. Tua hi takteh Pasian in ah leivui pan pasal bawl, nakguh pan numei bawl. Tua gel pen pum khat suak ding. In ah leitung i nisuahna lam mun khat ah huan hoih mahmah, Eden huan khat bawl in ah tua tengah numei le pasal pen koih hi ci. Tua le tua numei le pasalte pen thuneihna sang penpen pia hi ci. Piancil a lian 1, a neu 29-na ah thuneihna sang penpen pia, vangliatna zong pia. Hih huan sungah limtak om un, nungta un, ne un, dawn un, singgahte zong limtakin zang un, ci napi in ahi zong khat thukham pia hi ve. Bang ahi ta? Huan lai-a sia le pha theihna singgah pen na nek le bangci ding le na si ding. Nek ni-in si ding ci. Ne lo ding hi teh. Na nek peuhmah le na nek ni-in si ding hi teh ci. Piancil a lian 2, a neu 17-na ah. Sia le pha theihna singgah peuhmah ne kei in. Bang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi, ci mawk ahi ve. Bangin Pasian in ah nek loh ding singkung bawl hiam? Ei, church school zong pai takteh a dong nuam zong kha mai thei maw? I dot nop kei la phamawh kei. Tua le Pasian in ah na nek peuhmah le maw, Adam limtak ciamteh, na nek ni si lian ding hi teh, na theihna thei mah Topa, aw le hoih ei ciamteh o ci. Pasian nitak lam sima va hawh den ci. Mite kiangah kikhawl den. Tua le, ei, Topa hong pai ta hi, ua, koi, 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 i singgah teng la o. Koi, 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 i van teng la o, i nek ding dawn ding teh ci. Pasian pen amau gamlapi pekpek pana hong pai maw, hia tengah kibualna, tui kibualna gei pana Pasian suahsuk ciuciu amau mu. Koi, i sabuai lui o. Aina. Ei, i Topa hong pai ta hi, anteh na kang o, ci dan. Zingsanga siapa tawh ko hia pana pai phei na, ko inn pana pai. Tua le, hia sangte na bang. Sangte na bang in ah papiang zong na om. Papiangte na an ne ding kai ve ua. Tua le kithawi phei ni, papiangte in pai ni na, an ne ni ka ze papiang. Oh, lawm, anteh na kang ta o. Adam le Eva zong pen Topa pai mu ci, koi hi i apple teng lui o, koi hi lengmaw teng lui o, tai singgah teng pusuah o, ci a tua ram a saupi pan na mukhol den ahi ve. Mah le tua lai-a pen a kha mit uh vak ahi na. A kha bil uh vang. Thuneihna khempeuh Pasian pia ahih ciangin huan sungah singgah khempeuh tung, ganhing khempeuh tung, piansakna khempeuh, ni le khate tung amau thunei pen hi zen hi. Tua ahih ciangin a duh peuhpeuh zong thu a piak nak leh a thu a man kul. Eva nang tuni bang duh ni a lawm ci, ken apple duh a cih nak leh, apple hong pai a cih lian nak leh, apple pen kung pan kia lian in hong pai in ah, a hawng teng kia khia in ah, a zan dihdiah sang pai in, Eva in kam na kak ziang. Val zia vai ve. Thuneihna sang pen hi mawk hi ve. Tuni khawng a zong sai khawng ah i pai tak ciang bang dawn ding, bang ne ding, ahi na. Gentehna in ah, orange maw, ahih kei leh thawbat maw, ahih kei leh sapit maw, ahih kei leh tampaya maw, mate, lemon maw, i cih cianga pen a tampaya pum tawh, tem tawh, a suk nang tawh hong kipia liapluap lopi. Dawn dinga paih khat hai sung kiphut ziau. Tawp ziau hi lel ahi ve. Tampaya pum zong i muh khak lopi e, mate. Kimu kha lo ahi ve. Tua mah banga e huan sung amau a full a thuneihna nei hi na. Ken nahtang duh a cih leng nahtang siu hong leng a hawngte siu kekhia. A zan dihdeh sa. Val ziau. A limna tawm bek a ciap loh lawmlawm ding ci kei leh ka gil sung tung aw ci leh tung dih lai ve. A hiang tua khempeuh pen Satan in na mu gige. Dena i gen pen Satan pen tua teng na na piang khin ta. Piancil a lian 1na le 2na dongah maw guai, leitung vantung ganhing khempeuh mihing pianna dong kigelh in ah, ni khat ni Pasian in vanpi leipi, ni le kha bawl. Ciang ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni guk ni ah ei mihing zong a nunung penpen a piang in ah. Tua ciang ei sanga miksite khawng a piang masa zaw hi ve guai. Ei pen mihing pen a nau tum mahmah hi ve. Ni tawp ni a piang. Tua le Pasian ni guk ni pen a dang sang bangci zaw hiam cih leh hoih mahmah hi ci. Bang hiam cih leh amah tawh kisun khat bawl ahih cianga. Ai na. Ni khat ni pen hoih hi ci. Ni nih ni bel hoih pah lo ahi ve. Na na sim leu cin. Na kheng a bawl bel hoih sa napi in ah ni nih ni pen bang hoih sa lo sese hiam cih leh vantungah piahtana pi khat om hi tua ni. Maw, vantung gal kidona om hi ci Mangmuhna 12na ah. Tua gal kidona hangin ah vantung piahtana lianpi khat piangin tua pana Satan hong piang. Satan amah le amah a kibawltawmna Satan a suak hi in ah Pasian in Satan a bawlna om lo. Ai na, Pasian Satan dinga bawl lo, tungman tawh bawl lo, Satan piang hen zong ci lo. A zong amah le amah Pasian a demnopna hanga Satan a suak. Tua mah banga Pasian mawh nei zong bawl lo. In ah, mihingte in amau le amau teelkhialhna hanga mawh nei suak. Tua le tunin zong ei hih camp panin i teel ding khat hong om dih ta. Tunin kuate vantung tung dinga, kuate hell tung ding hiam cih leh tuni a i deihtelna in ah i masuan hong khen ding hi ta maw ka hih manin ah. Pasian in ah Adam le Eva tungah a piaksa thukham pen ciamteh un ci, ciamtehsak in ah a palsat ding ciang mu thei phawk hi napi in ah kham nawn lo. Deihtelna, amau i teelna banga semto. Tua hi leh hih huan sunga singgah khempeuh ne thei nu ci in ah. A iang tua sia le pha ding ne lo ding a cih cianga amau zong thei. Tua leh Satan pen tua sunga Pasian i huang sunga a teng ngeipa ahihna kilang ahi ve guai. Piancil, sorry. Ezekiel a lian 28 a neu 13na bang kimu hiam cih leh Adam le Eva ma-in Satan pen tua huan sungah limtak om khin hi ci. Satan pen Pasian thu nial ahih cianga huan sung man kihawlkhia ahi na. A kihawlkhiat khit ciang Pasian in tua minu le mipa pen huan sungah amau tanga koih. Amau tanga huan sung kikoih cianga Eden huan a nopna pen thei lua Satan in. A kicinna thei lua ahih cianga amau tanga kikoih minu mipa pen a et uh cianga nuamsa hilhial. Pasian tawh nisima kithuah, nitaksima Pasian hawh. Nidanga amau ngah ngei teng amau minu le mipa in ngah mawk ahih cianga Satan pen heh lua, hih tegel in ah ei za hong luah, ei nopsakna teng ngah, ei munah om vial peuhmah ahih manin ah khem ding, zolkhia ding. Ei le Pasian kikhen a, Pasian in ah ei ading gawtna hell meili hong bawlsak hi mawk ahih leh tua ma in ah hih mite i zolkhiat kul hi ci-in ah dawimangpa in nakpi takin vaihawm a, ahi zongin ah tua laitakin mi limpua in va en, va pai, va hawh hi mawk leh Adam le Eva in mi mu ngei lo ahih cianga lau ding uh hi. Tua cianga a et uh cianga mihingte le ganhingte peuhmah unau banga, innkuan banga omkhawm uh hi in ah gulpi le Eva pen ki-it phadiak hi ci. Adam le humpi khawng kingai phadiak ven cin. A tua teng tawh hih bangin mihing lim tawh ka pai leh, hong lau ding uh ahih takte, mi mu ngei lo ahih tak ciang gulpi limin va pai ning ci-in ah Satan pen gulpi sungah lutin gulpi limah va pai. Va hawh in ah a gulpi zong la zingsang sima Eva mah tawh kikhawl den ahih cianga, a lai zingpha lawm, tuni khanlawh nuam hiam? Bang na ci uh hiam ci, khanlawh nuam mah ei. Hong pai o lawm, kialap ne khun tai, kialap ne khawm ni ei. Nang bang na duh a, apple na ding maw, lengmaw na ding maw, ai kei leh bang na ding, buhkan na ding maw, moh na ding maw, aksa na ding maw. Tua leh na khawl dih uh hi mah ei. Tuni a lim deuh khat ne leng hoih in teh. Na khawl sing lawm, zani Pasian ciah hak deuh aw bang gen a le ci. Ciah hak tuan kei e, tua dan mah hi lo maw ci leh. Hi kei, gen siausiau khat hong nei vi aw. Pasian in tua dan nei tuan kei e, amah hong hawh zel a ciah zel mah hi lo maw, nang na thei ve le ci. Hi lo, nek loh ding cih khong gen lo hi le. Ci se hi ve. Thei lua, a thei lo kibang. Nek loh ding cih khong gen lo maw le. Ei na khawl lo ngei tak ka hi a. Singgah khempeuh bel ne thei in a. Huan lai ciang a sia le ba theihna singgah peuhmah pen ne lo ding zong lawng lo ding ci ei. Aw se se, bang ding ci ei a lawm a ci leh. Tua pen na nek uh le si ding a ci ve le ci. Ka la mawk peuhmah lai zang. Piancil lian 3-na. A neu 4 le 5 sim le hang. Gulpi in bang ci hiam cih leh ka lai mawk peuhmah ta Pasian in hong deihsak mahmah ka sak leh hong deihsak kei ci e. Bang ding mawk lawm a cih leh tua singgah peuhmah na nek uh hang khatna ah si lo ding. Nihna ah na mit uh kihong ding. Thumna ah sia le pha thei ding. Lina ah Pasian tawh kibang ding ci mawk ahi ve. Tua hangah ne kei nong ci hong hasa hi ci ta. Tua hi takteh Eva in ah lawm, Pasian in hong khem ngei lo hi. A cih ciangah Satan gulpi in ah ka laisai nang tua bang ci ngam ci o. Kei nite ka nek, nisim a ka neknek man a kei pil ing a, nang sang thei zaw ing a, mun khempeuh panin ah hong pai thei ing a, hih teng khempeuh ka ngahna pen hih singgah hang hi lo maw ci in ah Eva muhna gulpi in ne ziahziah mawk hi ci. Tua le tua singgah ne ziahziah bangmah la ci lo. Pasian si ding ci napi si lo. Maw, Piancil lian 3 a neu 4-na en pak sin lo le guai. Piancil lian 3 a neu 4-na. I muh hia? I muh leh, ahi hangin khat nih thum sim. Ahi hangin gulpi in numei kiangah na si kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua singgah na nek ciangin na mitte uh hong vak ding a, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Si kei nuteh, na mit uh vak ding, sia le pha thei ding, Pasian tawh kibang ding. Tua ne kei nong ci Pasian hong hasa hi ci ta. Tua le hih munah guai. Pasian in na nek le bang ci ding? Nek ni-in si ding. Pasian in. Satan ne le si lo ding, tua ciang mit vak ding, tua ciang a sia a pha thei ding. Pasian tawh kibang ding. Hih lamin sin uh le guai. Pasian in na nek le nek ni-in si ding. Satan in si lo ding, mit vak ding, sia le pha ding, Pasian tawh kibang ding. Koi i ut huai zaw hia? Mete. Ut huai zaw lo hia? Hih teng zong ci nai kei ni. One by one. Na nek le si ding le si lo ding koi ut zaw? Mete. Zingsang ciang nai 8, zingsang pen nai 6 tho ding, ciangin ah thu ngen khawm ding nai 8 a paito dingin ah, breakfast ne dingin ah, i ngah zah tek ne dingin, i nek zawh den cing i vekpi a si il ial ding ci leh si lo ding koi ut zaw? A nuai a te pa nai lo hi lai ve. Si lo ding bek lo, mit vak ding hi lai. Tua le lawm, kei a mit tawh dan ang ci nuam pian na hi le ci, na mit bel tawh kei a mu lo hi teh ci. Hi maw, Tua leh bang muh ding om lai hia? Hih ka khuadak ciang hiah songbokte om a, hiah nai om a, mei om a, ciang hiah lawmte om a. Tua lo bang muh ding om lai hiam ci. Ka laisai dek sawi, muh ding tam lua. Tuate a tung tham hi pan ci. Kei a maw, ka mit tuate sang a khauh sawi na, ka muh nop peuhpeuh kimu thei ci hi ve. Hih teng mek leng Korea ka. Hih teng mek leng Mangka. Hih teng suntang lo YouTube pai ziau ci. I phone kiteng lailai tawh ut huan ngen lo de tua. Mate. Tua hi ciangah, tua dan a muh theih om lai maw, om e khai. Kigen khin zo lo ci. Tua banah sia le pha thei ding hi teh ci. Sia le pha thei cih ciangah bangmah thei lo, mi hai dan ang ci nuam nai ve maw ci. Hai bel hai kei teh a thei lo hi teh ci. A hai hi kei ci na thei nai lo bek hi teh ci. Aw hi mawk maw tua hi leh ka theih ding bang teng, a tua bel kong hi ci gen hang thei zo kei ni teh. Singgah ne le cin thei pan ding nai ve ci mawk ahi ve. Aw hi maw, lunglut huai mahmah. Tua leh Pasian tawh kibang ding ci mawk ahih ciangah, Pasian tawh kibang le pen, i Pasian pen koi pana hong pai zel a hia, tengah sawlkawm pana hong suak zel maw le, hia lampi koi pana hong pai zel a, inn koi teng zing thei ngei lo mah inga, koi ci banga, koi ci theih mawk ding ci a, tua pen singgah ne le cin thei pan ding. Kong gen hang tel zo kei ni teh, lunglut huai sak mahmah ahi ve. Tua leh, Eva in zong, lawm tua hi leh, ken ne leng bangmah ci lo takpi ding mate ci, ka laisai. Na cih ding takin kei zong na mai a tampi tak ka ne khin ve leh. Ka sih lohpi, nisimin kong hawh ve leh. Lawm tua hi leh, koi maw khat hong pia pongpong di ve leh ci pum khat la ahi ve. Pum khat a san leh, ta lim tuak lua tua pen. San kiuhkeuh, eng kiuhkeuh, dup kiuhkeuh. Nak lim tuak la mel bang pen, kikhel zangzang kei dan ahi ve. Tulai LED mitite dan kikhel zangzang kei dan ahi ve. Na se lua ka laisai mawk peuhmah, singgah dang tawh kibat lohpi. A mel tawh kibat lohpi. A dan limlim a tuam pian ngel ve le. Lawm ka ne dia ci, ne o bangmah ci kei ni teh, kong deihsakna hi val om nawn ken teh. Na nek leh na nga ding, na nek leh na nga ding hi ci ta. Tua hi mawk leh lawm, kam khat ne ning ci, kam khat pet suk. Hai. Nu lim lo mah si a lungsim in a lamdang sa gawp ahi ci a lim sa gawp e. Tua leh, nu ei hi pen bel, lamdang mah ei. Khawl di vo, tua sangin a Pasian si ding ci mawk ahih takteh, khawng ka lung khawng vaih khak le bel a sia kik ziau nung a lim sa mang ci. Tawlkhat bang muam hi ci. Lu a vaih le bel a sia pah ding e. Tua leh a lu vaih het lo ci mawk ahi ve. Gulpi in, lawm a bang ci maw? Lau pian nei a ci. Ai hi lo e, Pasian hi bel si ding ci ahih cianga, tua khat ka lungsim a om pian ahih cianga, ka lu khawng vaih kha hiam ci a tawm a muam e ci. Vai mahmah ken ci, hai lua mahmah cin, valh suk meng aw ci leh. Hi lel mai mate lawm ci. Valh suk, a valh cil bang mah dip bang kawk kei. Dip bang kisai lalat kei. Ka lai. Den hong ciang ka tuk tam maw. Bangmah ci kei ni ci, lau mahmah kei o, na mai a ka neknek hi, na kham ne vet o ci. Hi mah e, ne a ne veve, ne vet ning ei ci, ne suk a man zong. A nek cil ding men lau ahi ve. Eng a nek kik ding haksa sa nawn lo. Ai na. Thu khat peuhpeuh i palsat cil ding haksa. Maw. Eng palsat khin leng. Baih ahi ve. Dai kan sa vok bang ci a. Kan pahpah maw. Tua hanga Satan in a khatvei ne khin photphot leh a ci ta cianga Eva pen pia masa hi ve. Tua leh Eva in ne khin ta, bangmah ci lo takpi, lawm la ka si kei takpi a. Kong ci ve le, na si kei ve den ciang na mit hong kihong ven cin, sia le pha thei ve ni cin, Pasian tawh kibang ve ni cin. Ahi hang na lawmpa singgah ne lo ahih cianga, na lawmpa bel miksi kua khawng tawh hong buai lel ve ci. Kihawl thei nawn lo ding nei ve vua. Amah ni khawng en nin nuinui lel ven cin. No na dan uh kituak nawn lo ding. Bang cin maw lawm cin. Na lawmpa pen singgah ne lo nang ne ta ne ciang nang pil zaw ding. Nang khuak hem mu ding. Pasian tawh kibang ding. Tua leh no gel nuam taka nupa na suah nop uh leh pen na lawmpa na piak kul ahi ve ci. Hi tak mah ei mah tawh a hai gawp man ci, a man nong singgah hon khat hong lo in ang tai phei. U Dan aw, U Dan ci. A bang hiam? Thu khat thei ing ci mawk ahi ve. Bang hiam na theih, thu thak hong gen in ci. Hia singgah hi ve, hia singgah pen Pasian ne ken hong cihna hang thei kai ve ci. A bang ding lai zangin maw ci. I maw, i nek hang si lo ding, i mit kihong ding, sia le pha ding, Pasian tawh kibang ding. Tua hang ne ken hong ci, hong hazat luat man hi ci. Mawkmawk te tua bang ci kei in, Pasian hong hazat het lo ding hi. Ka lawm gulpi in hong deihsak mahmah hong gen hi. Tua hangin aman zong nisim a a nek mana ei sang amah pilzaw, zong a siapha thei, na khempeuh mu, Pasian tawh kibang. Amah koi pan hong pai cih i theih ngei lopi, Pasian kiang pan hi lo dia. Ni maw, koi bang ci ding ci ahia ci tua teng ahi ve. Tu kei sang tawh mah hai zaw na hi ta ve. Kong gen teng na tel lopi. Ken ka lawm in hong piak ken ne. Nang ne maw tua singgah pen ne e. Tampi tak ne ci. Si lo maw ci. Ka sih tak hi om ding ka hia. A hai zaw na hi ta ve ci. Tua le a muhna man khat na ziah yang. La na si kei mawk a. Pasian la si ding a ci a bang ci mawk a hia tua hi ve. Pasian in tawm hong hazatna bel kilang pah hi ve. Ka lawm gulpi in hong deihsak zaw hi ve. Tua hanga nang ne lecin, kei tawh na kikholh nop leh, kei tawh na kibat nop leh, nupa limtak a i kalsuan nop leh, ne lecin tua kei nang hai ve ne cin, hong len sansan ta veng. Koi maw le khat hong pia sin aw le ci, a dan hong khat hong tawi leuleu. Khat hong tawi leh ka laisai. Tua singgah pen lamdang sa pah hi ci. Nu aw a lim tuak ngel mah ve le hi mawk peuhmah. Nu ei ci a cil bang phul zangzang kei ci. A singgah pen minit 2 nih a zazen san kilkel eng kiuhkiuh dup kiukiu. Hi mawk a cianga pai zangzang kei. A mit bang la kei. Nu ei nak lim tuak hi lo maw. Cin tua le bangbang hi leh kam khat hong ciam limlim ning aw. Kam khat ciam bek a na duhzah neu ci. Duhzah nek ding pen lau lo lai cianga kam khat kong ciam dia ci man kam khat kei samin sawtpi tak mah muam dena banga sin a lung zong vai lo, a mit zong gial lo. A hiang a tawpna cianga a lungsimin tua pen lamdang sa lo tai cianga a singgah dang sang a lim zaw tuan kei phial zong. A lungsimin tua pen lamdang sa lo tai cianga valh nop mahmah nang piang hong valh suk lian. Hong valh suk lian a gual a tun le phawk na hi ci. Ka laisai Pasian ne ken hong ci hi le lo maw lim hiam lim lo mi hi lo pi. Cia a phawk lian le singgah a nek suk kam khat a valh pen kia suk thei nawn lo ci. Ka lai a ci le khawl lian. Mawk peuhmah Pasian ne ken hong ci a ciang na pai khe thei nawn lo. Tum vet o ci le tum suk thei nawn lo. Ya den ciang hi lenglang Pasian a dan khuai in hong deh maw ci ngel dih vin. A bang ci peuhmah ding ka hia kia suk vet vi. La kia suk thei lo. Pai khia le ci ta le kia thei lo. Hia om lenglang ei ci. Tua cia pasalte a tawlbawk pen bel a dan singgah hi ci. Kam khat bek a ciap nai sa mai cia bekbek mah maw. A ciam e. A ciam lian. Ka lai a ci le awk lian. A lim hiam cia ciap lian ei sam bek guai. Tua nangawn la khe thei nawn la valh tum thei lo. A tunna bawk lingleng lian. Numeite bel pum sagih bang nei cia cia pi mah bawk. Ama khama nei ven. Pawlkhatte na bang ci hiam cih leh Pasian in na ne kei dingin na nek leh na nek ni na si ding hi a cih pen Adam in a lawng kei in cih na behlap ahih cianga Satan in ngap mahmah pah hi cih gen uh ahi ve. Ken bel Pasian in nek loh ding a cih peuhmah pen lawng lo ding cih lo lel ding a um kai. Maw. Johan Lai Siangtho tawpna bangah Jesu nasepna khempeuh a neng a tongin laibu in a kigelh khin hi leh leitungah tua laibu ta lo ding ci zen hi ve. Tua hi ciangah nek loh ding peuhmah lawng ken ci lo lel ding hi ei guai aw. Nek loh dingte maw lawng kei pah ziau leng hoih le lai. Lawng lawng leng kizom thei. Tua hi maninah lawm na mawh hoih si e ci khong velvel mawk lo ding. Mi mawh khong velvel leng kipet kha thei. Nek loh dingte lawng kei pah leng Lai Siangtho bangin Paunak Lai Siangtho bang bang ci hiam cih leh lawn gengen loh, hai sunga a phuan seuhseuh a san kilkel et in zong nei ken ci mawk e. En lo ding ci lai hi guai. Tua hi takteh i muhna in ah hong zawl thei, i zakna in hong zawl thei hi mawk ahih takteh lawng kei in ci lua inteh. Tua leh ne kha, ka lai mawk pek mah i ne kha ve le, a mawh i ve le, thumang lo i mawk ve le cia sia le pha thei pah Pasian lau uh hi ve maw. Tua le Pasian pen nitak lam sima Eden huan hong pai in hong hawh den kei inah a tua nitak tak cianga pen mu nawn lo hi ci. Pasian pen nidang hia pek ai Topa hong pai ta hi. I singgah teng lui uh, na vante na kithawi cia a gal muh den mun tua ni mu nawn lo hi ci. Lai Siangtho sim liang Adam le Eva in Pasian kheging a zak ciangin lau in bu hi ci. Tua ni pen mu nawn lo, a ging bek zata. Aina. A khe gingza ci a gelh sese pen bang a cih nopna hiam cih leh a mit in mu nawn lo cihna hi ve. Dawimangpa lamah a mit vak, Pasian lamah a mit taw ta. A kha a mit taw lian. Pasian hong pai mu thei nawn lo. Hong tung haksia le tuni Topa hong tung haksia le hong dawk nai lo hi le. Tutan ve bang cia le mu nawn lo. Ai hong nai mahmah cia khe gingza cia ka lai bang i tam, saipi i tam, bang i tam, bang i tam, lau lo cia tai bu. Pasian pen mu nawn lo hi ci. A kha mit taw ta. A taksa mit hong vak. Hong vak ciang a bang teng mu hiam cih leh muh lo ding teng mu ta. Tua leh tuni kiallam nek lah cihtak mahmah kei in ah, kam khat bek kiciam pan a launa teng kidim mawk in, koi apple bek lo dih ni, apple hong lo dih ni ngei. Cia apple lo ding a hong pai phei in ah, nidang a pen apple hong pai cih leh pai ziauziau, lengmawng pai cih leh pai ziauziau, nahtang pai, pai ziauziau, lengziah tawp ziauziau pen tua ni apple a cih leh pai nawn lo ci. Lengmaw, lengmaw thei lo maw, orange ci. Pai tuan lo ci. A bang cia khawl bek bang nei ua, hong pai mi ua. Pai nawn lo ci. Pasian thu man lo ciang a, amau thu zong singkung ten mang nawn lo ci. Tua leh ka la mawk pek mah, gilkial pek mah hi. Singgah lo ne, wan tua teng la lo, ken la ma teng lo ne, ne ciang kom ne, ne khom ne ci. Singgah lo liang pai phei leh. Nui, nui. A mit kihong. Ui. A kha mit pen tawn Pasian mu thei nawn lo hi napi, taksa mit ci le sa mit hong vak mawk ta hi ciang a, a tungah bangmah puan om loh lam hong mu hi ci. Tua pen Pasian in a puan a hotkhiatsak ahi ve. A vang tawh tuam. A bang hi hai taktak mah te bang ci ni a, cin a dan dong tua bang gen gen ne. Na singa lo mengmeng le. A cia ma lamdang hi a nu hai pen ma ma et le. Nue! Vedan, vedan! Pasian in ama vang tawh a na tuam ahi ve maw, mi masate pen. Tua ciang tua teng la khia tai ciang a mu ta, ven dan, ven dan, ven dan. Wen no, nang ma le, ven dan, ven dan, ven dan. Ven dan, ven dan. Tua le amau te kan zum tai cia tai phei khat zong tai phei. Hua lo pa kawm a lut phei. Khat a nge singbulpi pang a bu phei. Ong en lo maw, a kian suan mit puak kham si ta. Tua cia kikal ua lam khat git hi teng. Nang tua lam kei hi lam. Kuamah kikan thei lo ding. Ki en lo ding maw. Ong en sim ding kiau. Ong en sim ding, ong en sim ding maw. Hi lam ong nga lo. A ki-it mahmah nupate pen singgah zong lo khawm thei nawn lo, ne khawm thei nawn lo, ton khawm thei nawn lo, tu khawm thei nawn lo. Maw. Tua bang ke tu khawm thei nawn ding ci pen lem nawn lo. Ong en sim nei maw, thei kai maw, hi lam ong nga nei maw, hi lam en lo. Tua le tua mawhna thupalsatna hong neih tak ciang bang ci ta hiam cih leh a banbana hong piang ngelhngelh pai. Kitelkhialhna hong piang. Kikholh theih lohna hong piang. Nupa ki-it mahmah kim lai ki-it nawn lo. Kithutuak nawn lo. Tukhawm thei nawn lo. Nekhawm thei nawn lo. Aina. Nupa lung kituak a pai hialhial khawm kim lai pen hong en kawh hi ta. Mawhna bawl kei, hong en en lemlam kawh na mit tawh ci. Hong nang hi a ni mahmah keng hi lam nga hing ci. Nong en en mah ve. Hi a lam nga ci mawk. Tua hanga Satan i cih teng pen bang piangsuk thei pah ding lo, mit vak takpi mu lo ding teng uh sia le pha thei. Pasian tawh kibang a cihna pen sia le pha theihna, Pasian tawh kibang takpi. Ai ve, Piancil a lian 3 a neu 22na, en un, mipa pen eite khat tawh kibang a sia le pha thei ta hi ci mawk ai ve. Maw, tua hi leh hih lam en dih vo guai. Satan in a cihna pen si lo ding a cih pen man maw man lo? Mitvak ni cih man maw man lo? A siapha thei ni cih man maw man lo? Pasian tawh kibang ni cih man maw man lo? Vekpi a man ahi ve. Lina man lo. Pasian, aw, hih lamah maw? Hih pen na nek ni-in si ding. Tua zong hi mah ahi ve. Pasian a zong man. Tua zong nuam hi zaw ahi ve. Nau nau pil lua nau khual. Nai na. Nau khual ahi hia? Tangval lua. Tua hi leh, hih teng a en suk nuam hi ta ve tun. Satan in si lo ding, mitvak ding, sia le pha thei ding, Pasian tawh kibang ding. A vekpi a et ciang man. Tua hi leh Pasian na nek leh si ding cih pen man ding maw man lo ding? Man lo ding ahi ve. Pasian zuau khem ngei lo hi ci, Gamla Vakna lian 23, a neu 19na, kei zuau khem ding mi hi laizang keng. Ka cihsa khel ding zong hi keng. Ka cihsa tung ding hi. Ci mawk ahih ciangah Pasian zuau lo ding ci mawk ahih takteh, na nek leh na nek ni si ding ci mawk ci leng, si ding maw si lo ding? Tua hi leh bang ci? A kha. Tua zong a phi khat maw? Tua hi leh dotna khat omsak kik pak zal ni na. Adam in singgah a nek ni-in a bang si hiam ci hi ta hi ve. Maw? Tua tengah thu nam nih hong luang ahi ve. Thu nam nih hong luang in ah upna zong nam nih hong piang pah. In ah Lai Siangtho sung i sim tak ciangah biakna makai lian mahmah nam nih om in ah, tuate pen kua le kua hiam cih leh Farisai mite le Sadusi mite ahi ve. In ah Sawltak lian 23, 7, 8na a na en nuamte in ciamteh un la maw. Sawltak a lian 23, a neu 7, 8na, Farisai mite upna le Sadusi mite upna a kibat loh zia tua na na gen. In ah tua hi leh hih tengah i gen nop bang piang hiam? Satan cih teng man khin ahih leh Pasian cih pen man ding hiam, man lo ding hiam hi ta hi ve. Hiah naunaute in Pasian ah ci lian ta. Tua leh i nute pawl leh ci nop i nei hia? Adam singgah nek ni-in a pumpi si maw, a kha si? A kha si. Tua hi leh Adam singgah nek ni-a a kha si ahih leh bang hun a kha hing kik? Jesu Honpa Gumpa i san le zing i kha pen hing kik maw? Lungkham ta. Pasian in ah, den a i gen pen milim khat suak ahi ve. Mi a bawl ciang maw, leivui tawh bawl ciang milim suak ci o. Tua pen humuam. Humuam ciangah a nungta ahi ve maw. Ganhing teng nuntakna nei ci o, nuntakna pen kibang. Tua sungah kha guan. Kha a kici a tawntunga hing suak ding le hih khuaphawkna lungsim, Pasian a lunggulh thei, Pasian a dangtak thei, a gilkial thei, kha thu a gilkial dangtak thei lungsim, lungsim guan hi ve Pasian in. Maw? Kha, lungsim le pumpi ahi na. Tua guan ahi ve. Tua le tua bel mailam a kisiang zaw in a bang khem le gen ni na. Tua hih tengah pen kha sihna le kha thawhkikna cih tawh kisai limtak i tel ding thupi hi ci ei guai. Tun a om lo le a si a kibang. Ahi na, khangluite in a gen dan ah. Tua hang a Satan in ah a gen teng man, Pasian ah zong man ci leng. Tun hih tengah Sadusi upna. Den a kong gen maw, Sawltak 23 ah Sadusi upna, amau bang hang um a hiam cih leh, Pasian in na nek le na nek ni-in si ding. Pasian zuau kiuhkeuh lo ding ahih takteh Adam le Eva in la singgah ne kha takpi ta. A nek khit lah lua thei nawn lo. Hi mawk ahih man Pasian cih a sih kul. Tua hanga Pasian in tua mite gel sisak mawk leh lah leitungah mi bei ding. Ahih cianga a pumpi sisak lo in ah a kha sisak hi ci. Tua pen Sadusi-te upna. Ahi na. A hang pen zingsanga singgah ne, ni sun ta si nai lo, nitaklam nai 6 sat ta si nai lo, nitaklam nai 8 sat ta si nai lo, ni tum ta si nai lo. Tua ahih ciang mihingte mutmun ah Adam le Eva si lo ahih ciang a, Pasian a zuau lo ding ahih takteh a pumpi sih loh hang a kha sisak hi ci. Tua pen a man mah dia leh, i kha si hi leh i kha bang hun a tho kik a, a tua pen a piahtana mahmah ta hi. Hih kha pen a si thei ngiat lo ding ahi ve. Maw? Mah kua lian kua neu 44-na bangah hell na tun hang mei mit ngei lo, than lah si lo, tua ten petpet ding, tua khate lah si thei nawn mahmah lo ding, a tawntung ci mawk ahih ciangah. Hell tungte lah si ci lo. Tua leh nuntak tawntungna i cih ciangah, en i gen takte Pasian kiang nuntak tawntungna vantung ci ziauziau in hoih. Hang nuntak tawntungna mun nih hi lo hiam mate? Khat pen koi teng? Hell, khat pen vantung. Hell tungte mei in kang, kang, kang in damna tumto in si a cihna leh si lo. Hell zong nuntak tawntungna mah a nuam lo. Vantung nuntak tawntungna a nuam. A nuam le nuam lo bek kilamdang a nih a nuntak tawntungna. Aina. Tua ahih ciangah hell a tung le van a tung ding pen i kha le a si pumpi kigawm ding hi zaw hi ei guai. Tua ahih ciang hih tengah i telkhialh het loh dingin khat kong gen nop pen Lai Siangtho mun nih khong na ciamteh pak vua guai. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Lai Siangtho thak a maw, Peter nihna pen. I mu hiam? Mata maw. Nate na mu hiam? 8-na hi zaw hi. A neu 8-na. Peter nihna lian 3 a neu 8. A mai deuh ah. 8 maw. Kai leh, ya tengah bang tawh pan hiam cih leh. Khat, nih, thum. Ni khat le kum khat, kum 1000 le ni khat kilamdang lo, kibang hi. Koi lam en ding aw leh, Topa adingin ni khat pen ei adingin kum khat ahi zongin, kum 1000 ahi zongin kibang hi ci. Maw. Tua hi leh hih tengah i et pak ding pen bang deih ka hiam cih leh, Adam i sihna en leng ut kai ve. Piancil lian 5 neu 5 nang zong pak vo. Mu hiam? Tua ahih ciangin khat, nih, thum sim. Ei, Adam kum bangzah nungta? Kum 930. Ai ve, a nuntak kum ci o. Kum 930 nungta. Tua hi leh, hih tengah a tunga Peter gen pen bang hiam cih leh, ei adingin Kum 1000 pen Pasian a dinga ni khat. Hih piahtana pen tangtawng pek pana kiluahsuk, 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 kiphisian zo vet lo. Ahi hanga tua teng buaina lianpi hong pian ta ciang Peter in ah, amau in ciang Kha Siangtho humopna tawh hih thu teng limtaka siangtaka hong na gen thei hi ve. Tua leh Sadusi mite in ah, ni hong suak Adam le Eva singgah ne, sun nitaklam ni tum si lo, a nek ni a si lo, ahi na. Si lo mawk leh Pasian a zuau lo ding ahih manin a pumpi si lo, a kha si hi teitei a ci uh hi ve. Ahi hang, hih tengah i et ding pen, ei kum 1000 pen Pasian in ni khat hi mawk ahih takteh, Adam kum 1000 a nungta hi leh pen Pasian in ni khat a nungta hi pan hi. Ahi na. Adam pen kum 1000 nungta lo ahih manin ah, kum 930 bek nungta ahih ciang, Pasian a dinga ni khat nungta zo lo ahih man a nek ni na si hi. Tua hanga Piancil lian 3, a neu 16na, lei-a kong bawl lei mah na pumpi ciah kik ding hi, a cihna tua hang ahi ve. Tua ahih cianga Adam le Eva te singgah nek a sihna pen muala hong suak ni, muala a tum ni khat hi lo. Tua Pasian in ni khat pen ei kum 1000. Hi na, Adam pen Pasian a ni khat a nungta lo ahi ve. Ei a ding bel kum tampi, kum 930 nungta. Tua ahih cianga Pasian in hih muna a gen, Satan a gen pen, en nuai lamah Pasian in na si ding hi a cih pen bangah tusak hiam cih leh pumpi sihna tusak ahi ve. Singgah na ne lo leh pumpi tawh a nungta suak ding hi ve. Ahi hanga singgah na ne lo cianga a nek ni mah in ah a si. In ah muala suak, muala tum ni ahi lo. Pasian in ni khat pen ei kum 1000 hi in ah, Adam pen a pumpi Pasian ni khat sung in a si hi. Maw, ni khat a nungta zo lo suak Pasian a ding. Tua leh Satan in si lo ding a cih pen a pumpi a gen hi lo. I theih dingah, na nek uh hang maw, na kha uh hell tung ta leh si vet lo ding hi ci. Kha pen mei in kang tum zo lo. Maw, dat lai-a zong tum zo lo kha pen. Tua ciang na nek uh hang patau vet ko, na kha pek mah koi koi hell na tu na si lo ding a ci zen in ah, kha thu a gen masa penpen Satan ahi ve. Tua hi cianga tuni dong kha thu ah Satan le Pasian pen nakpi taka a kikel kitna, a kilang neihna. Tua hi tak hi mun san taka ei zong tuni in i sih ding un kithei lo. Ahi na, koi bang koi bang a si ding un kithei lo, bang ni bang kha bang hun thei lo. I sih pek mah i kha pen tuni a i thulu om mah banga i teelna munah pai lian ding. Hell ah keh van hi lian. Maw, Hebru a lian 9 neu 27na, mi khat, mi khempeuh khatvei lian si dinga, tua khit tak ciang thukhenna thuak pah ding hi ci. Si lian thukhenna thuak in ah i tun nading mun a kitung hi pah. Jerusalem thak tung dingte Pazari ah, ei pau bel Pazari ah. Hell meili tung dingte, meilipi tung dingte hell ah. Tua hi mawk ahih manin ah i sih khit pet a thu kikhen tung pah lian ahih leh, tuni a i gen nop pen tawm sau kikai awk pian ahi ve maw. Ahi zongin ah limtak ngaihsun a cin tel lel ding. Adam singgah nek in tua leh bang si ding? A pumpi a si mawk ahi ve. Kha si thei ngiat lo. Tua hanga gup kul. Maw, kha pen hell tu nang si lo ding mawk sia gup kul. Adam singgah nek in ah a kha si hi mawk leh hell a tung ding zom nawn lo. Vantung tung ding zom nawn lo. A pumpi bek nungta. Tua ciang amah pumpi a sih ciang a bei tak kung phuk a bang hi ta. Ahi na. Tua ciangah Sadusite upna i cih pen dena kong gen tua hang ahi ve. Sadusite pen Adam singgah a nek ciangah a pumpi a si lo a kha si ta. Tua ciang kha nei nawn lo. Amau kha nei nawn lo ahih ciangah hell a tung ding zong om lo, vantung a tung ding zong om lo, thawhkikna zong om lo. In a pumpi a sih ciang a man, a zong hih leitung a pumpi a nuntak lai sungah Pasian thu limtak um a a hanciam leh a sih khit hang khatvei ciang a pumpi tawh vanthak leithak a ding tho ding. Tua thu pen tun, tua Sadusite upna kizom suk, kizom suksuk ai, Judaism-te upna ke khat a pai suksuk pen tuni ciang nong om in ah, ei hih khawng zong bel om lel thamin um ing in ah, Kawlgam lam nangawn ah ong tung Jehovah Tetti cihte na mu ngeu hia? Inn sim khawng pai a lai khawng hawm zel a bang khawng, amau a lai khawng hoih thei mahmah, color print hi ngiat in ah, a lim tawh bang tawh mate. Ngen a tuate pen Jehovah tetti kici ahi ve. Tuate limtak dong le amau pen kha nei lo ci. Bang a kha nei lo hiam cih leh Eden huan a kha si khin ta. Tua le kha nei lo ci mawk leng Pasian i up tantanna pen, Jesu i san tektekna pen i kha hell a tun ding i lau mana aman hong gum a Jesu sang hi viang. Tua le Jesu san kul lopi i ut bangbang om in, i ut le zu dawn, i ut le sa ne, i ut le mawhna bawl leng bang phamawh ding hiam ci. A tua bel no thu e ci ziau lel hi ve maw. Bang ci kha om nawn lo, kha si khin ta. Yang tua na ut bangbang na om leh, ut bangbang ne a dawn na om leh nang mong na pumpi si ding a bei hi ta. Yang Pasian thu limtak na up leh khatvei Pasian pumpi khat hong pia kik ding ci mong, tua pen gospel dang kici. Paul in gospel dangte na kidawm un, silngo na kidawm un a cihcih tuate hi ve. Tua hi cianga kha peuhmah si thei lo, hell i tun hang si lo, van i tun hang si lo ahih takteh Pasian a um lo mi peuhmah pen hell tung dinga, Jesu a sang lo mi peuh tawntung hell meili tung dinga, tua mana si thei nawn lo ding ahih takteh Pasian hong khasiatna hangin tua si thei lo kha hong gum dingin leitungah Jesu hong pai ahi ve. Aina, tua le tua kikalah tel loh pak om lai deuh guai. Hih thu pen sau pian ahi maw. Efesa lian 5 neu 14, 15 sim le hang. A ihmu mi aw, sihna pan khang lo inla tho in ci. Tua dena i sih a, sanggampa in a cih pen, i kha a kawk hi lo in tua i lungsim pen Pasian banga a ngai thei, Pasian a dangtak thei. Tuni Topa hong hawh hak sia le, i Topa hong pai hak sia le ci-a Pasian i lunggulh theihna mate. Gentehna nang na lawm it mahmah khat pen, ka lawmpa Kawlgam ciahsan, ahih kei ka lawmpa hong tua cihsan, tua bang cihsan, ahih kei na lawm ngaih mahmah numei khat tua bang cihsan, man hiau, kipiat hiau. Na zong sem nuam nawn keng, ka lungsim si. Aina, i kha bel si nu i lungsim si thei ei ve. Tua lungsim pen uh ei si maw. A lungsim pen uh tua ni-in a nek ni-in si pah hi ci. Tua hi cianga Efesa Lai Siangtho zong a ihmu mi aw, sihna pan khang lo inla tho in a cih pen kha si thei lo in a lungsim. Ka nasepna bel ka lungsim bei. Aina, ka lungsim bei ta, a lungsim a si ei ve tua pa pen. Ka company bel ka lungsim bei. A kha bel si lo le a lungsim a si ei ta ve tua pen. Tua hi cianga i pumpi i lungsim i kha a om hi na, i pumpi lei kibawl lei a ciah kik ngiat ding. Tua singgah a nek ni-in a lungsim Pasian a lunggulh thei, Pasian a dangtak thei pen tua ni si hi. A zong kha peuhmah pen koikoi a tung zong si ngiat lo ding. Tua hanga thuhilhna maw, thuhilh kikna hi lo. Thuhilhna a lian 12 a neu 7na ah, i nuntakna hih leitung pumpi a hun a bei ciangin i pumpi pen lei suak kik dinga, i kha pen ahih leh tawntung munah a pai ding hi ci mawk hi. Kha peuhmah si lo ahih manin ah Pasian le Satan a gen uh kibang lo. Tua leh hih mun a gen leng Pasian in ah pumpi tawh kisai na gen a, Satan in bang tawh kisai gen? Kha tawh kisai na gen hi zen hi. A pil dan. Bang hiam cih leh amah vantungah om khinsa hi ven. Maw, vantung nopna tengah ciam khinsa hi ven. Tua dawimangpa pen i galpa hi mawk hen, pil cih taka pil, vantung zia khemel theipa hi mawk ahih manin ah tuate tawh a kidodo i hih man tuni Pasian kammal Lai Siangtho ah limtaka i ciah kei leh Satan adingin khem hak het lo ding hi hang. Tua leh Pasian in singgah a nek ni, Adam a pumpi sisak lo napi in ah a kha si hi a cih pen Sadusi-te upna hi a, Paul in a gengen silngo ahih manin ah tua upna man lo pen ei adingin ah tuni gospel i gal ahi hi. Gospel adingah pen virus lian mahmah hi ve tua pen. Silngo na kidawm un a cih tangtang Topa Jesu in maw, ahi mahmah ding bang napi in ahi lo kiau. Sadusi-te pen zong a taktak a kei bang ka pahtak bilbel ah Pasian a um loh man uh hi lo ahi ve. Pasian um lua. Pasian cihsa tung pelmawh ding um lua. Bang hang, ni suak ne, ni tum si lo mawk ahih ciang Pasian zuau lo ding ahih takteh a pumpi si lo a kha si a ci lian uh hi ve. A iang tua pen kha mittawtna hi na, tuni a i gen nop pen na kha peuhmah koikoi a tung zong si lo lo ding ahih manin hell tung kha le cin kibawl thei nawn lo ding ahih takteh tuni, tutung ni nih ni thum sungah tua na kha a tun nading mun kiciana na kitel ding tua Jesu nasepna gen ding hi hang ei. Amen. Halleluiah. Ka le hih bilbial sungah dot ding om dia guai. Mi khat a sih ciang a tun nading tung pah cih pen koi ci dan? Thu kikhen pah ci maw, Hebrew a lian 9 a neu 27na ah thu kikhen pah, tun nading tung pah ci leng, gentehna in ah degree ciahna bel hi nai lo ve maw. Degree ciah i cih pen a lian a kang to khom mai-ah hi in ah. Tua pen mi a khempeuh a sih ciang a Pasian mai-ah a mawhna i pulak ding cih tua dan khat om ngei ve maw. Tua pen tua ciang sia i gen ciang leh kei ta kei ka sih leh kei upna dan leh kei leh vangam tung ding, ai kei leh tung hi pah ziau maw ta. Ai kei leh tokhom a thukhenna thuak pah ding maw. Thu kikhen ding. Misi khempeuh, tua thu saupi khat in maw. In damin zong zom ni na, ahi zong i ci et pak ding a. Luka lian 16na i sim tak ciangin ah, sumhau mahmah khat le Lazarus, mate. In a si. A si uh ciangin a tun nading mun tung pah hi ve. Sumhau pan Pasian um lo hi ci. A um lo ciang amah pen a kha hell tung hi ci. Lazarus in Pasian um ahih ciangin Abraham ang sungah. Tua gel i et ciangin pa zarih hi ci, tua Abraham omna pen maw. Tua sumhau pa omna zong hell. Hell i cih pen meikuang ahi ve. Tua gel pen tua tengah om in ah, Jesu hong pai kik tua pen dispensation tawh kisai in cin sau kha in cin, ahi zong tawm gen pak ni na, kul le dam in ah bang khem kik ni na. Tua khawl mun a kici Pazadi ah, tua Jesu le thu um mi khempeuh tua om pah. Eng degree kiciah hi taktak nai lo maw. Tua ciangin Jesu um lo khempeuh zong hell a kici meikhu meikuang lakah tung pah. In hun khat ciangin Topa Jesu rapture hong pai ding. Rapture hong pai ciangin tua kha khempeuh tawh amah hong pai a, sisa khempeuh pumpi, tui a site tui in, lei a site lei in, pumpi le kha hong kigawm kik ding. In pumpi le kha hong kigawm kik in tuuno mopawi. Tua kikal ah gimna lianpi. Gimna lianpi a bei ciangin tuuno mopawi man ciangin Topa Jesu hong kumsuk kik ding. Kum tul manna kici. Pumpi ngiat mahmah tawh, humpite le bawngnote, tuunote kithuah nading hun. Tua sungah Satan tawh ne lo gawm thu sua kikhia ding. Tua kum tul man ciangin a lian a kang tokhom ah thukhenna hi ding in ah, tua thukhenna pen hell a tung ding mite i thukhenna. A tawntung a kitua pen hell hi nawn lo, meili. Gentehna tuili i cih bang pen a li mate. A vung demnam suak ta ve. Meikuang i cih pen hi bang kuang zangzang hi mah cin. Ang tua pen meili hi ta. A tawntung, a tawntung mun, leitung kisusia, tuate Jerusalem khuathak hong hi pan ding. Tua i gen pen, tua misi liante pen, a sih khit liantak ciangin ah, meilipi tung dingte hell a tung hi pah. Jerusalem a luah dingte pen, thak a luah dingte pen, Pazadi ah Jesu gen. Mate nang tawh tun Pazadi ah i kimu ding hi a cihna mun ah kikhol pah lian. Maw, kikhol pah lian. Thugen in gen leng, i sepna bangbang, tua zong bel den ciang, tuni tun man kei zing ciang, subject a bel pa in cin maw. Ina i sepna bangbang pen, mihingte i ngaihsutna khuak i bat zawh loh, Pasian i ciaptehna le, Pasian i laibu sung pana a kilem ding. Ina, tua ina, hih tengah nang, hih tengah nang ci-a, suihkhiat, hawlkhiat hi lo ding. Ei theih tawmnate i mun tek a kitung ziauziau ding. Sorry, tu hun computer hun bang ci leng bel kitel zaw lai ding maw. Tua hi na, hih tengah i gen nop pen, kha a kici pen bangmah in siasak thei lo. A eng i pumpi pen na thei, sa thei, teek thei. Tua pumpi sih ciang lei a kiphum ding. Hi na bini kha bek tawh a tawntungah ei pai lo ding. Kha le pumpi kigawm kik ding maw. Kha pumpi. Topa Jesu a thawhkik cianga nek ding khat peuh na ne uh hiam ci, ngasa om. Koi hong piam ci, ngasa ne ahi ve. Kha in hih bangin ne thei lo hi, no pen kha bek ding, kha pumpi tawh. Cih mah banga Korin 15 neu 48 khawng sim leng kha pumpi ngiat tawh a tho ding i hihna. Tua pen khatvei i subject zong pai takte gen zom lai nin. A ban zo na hiam? Topa Pasian in ah, bang hangah Eden huan laizangah singgah koih citciat ahi tam? Tua pen maw. Dena kong gen zal khat maw. Piansakna ah ni khat ni. A deihna tawh koih ahi tam? Ni khat ni hoih ci mate. Tua ciangah ni thum ni hoih ci. Ni li ni hoih ci, ni nga ni hoih ci, ni guk ni ciang hoih mahmah ci. Ni nih ni pen dena kong gen zual, vantungah piahtana pi khat piang. Lucifer kici, Pasian a phat, Pasian a lungdamsak mahmah, vantung mi tampi takte a makaipipa in ah, ama nungah ama khutnuai vantung mi tampi tak om ahi ve. Tua leh aman Pasian va bia den. Tua leh amah zong a zahtak vantung mi tampi tak om hi napi in Pasian a va biak det pen a et cianga, kei zong Pasian bangin kibawl lelin, hih vantung mi tampi takte kibiasak leng maw, cia Pasian dan hong ut mawk cianga, Pasian in a kithawi ma peka a lungsim thei ahih cianga leilak denna nei ci liang maw. Leilak denna nei. Mete, photphot in ah Satan pianna ciau tua pen. Tua Satan pen leilak a kidenna ma in a kawm hiam cih leh Eden huan a om khin hi ci a maw. Ezekiel 28 a neu 13na na ciamteh inla, Adam le Eva ma in Eden huan a luahpa hi ci a mah pen. A yang amah Pasian hong dem nop tak ciang, Pasian in tua a lungsim thei ciang leilak denna, aina, leilak denna. Tua ciang Eden huan pen a awng in hong om ci o. Tua ciang Pasian mi bawl, mi bawl Eden huan ah koih ahih cianga, tua Eden huan ah mi a koih cianga Satan na om khin ta. Tua Satan pen in hia mite zol khia ding ci a ngaihsutna Pasian thei leuleu ahih cianga, a zol a pai ma a Pasian in khentat nadinga singkung a bawl ahi. Hia mite na khentat nang maw. A zol a pai ma peka bawl in ah, tun hih pen ne kei in, na nek le si ding hi ti a cih pen a kima a gen lo e, Lai Siangtho gen kei na gen mah banga kigelh le laibu leitung ta lo ding a cih mah bang mate. Ne kei in, na nek le si ding hi ti a cih pen, ne in a cih ding pa pai ding a khentat thei khin ahih ciang Pasian a bawl ahi. A kinungbawl tampi tak om e maw. Tua pen hi a sian laih a, a ban a ban a kigelh tuan lo a, Pasian piansakte a kigelh deuhdeuh kinungbawl tun gentehna, ling khawng a kinungbawl hi ven, mihingte mawh nei, mawhna bawl hi ciang mate. Nang sun ning ling piang ling hi ciang. Sagih tuihup khawng kinungbawl hi ven. Noah te mawk hi ciang piang pan cih khawng mate. A kinungbawl tampi tak om e. Yang tua pen a ban a ban a ni khat khit ni khat a kigelh hi tuan lo. Tua hi cianga huan sunga a cingpa Lucifer pen kihawlkhia khin, kinial ta. Tua tengah mi kibawl. Tua mite pen khem ding ci a khentat hi na Pasian in tua dinga khentatna singkung a bawl hi zen ahi. Naupangten zong tua pen lunglut thei peuhmah maw. Church school khawngah kilunglut thei peuhmah. A ban zo dia. Tua hi leh, Aw, tua zong bang khem ni in maw. Amah a sih lian tak cianga zong i subject a zong ciamteh ni na. Lungdam ei, tua i sinna zong pahto in cin mate. Amah a sih liana lei khempeuh ling ziahziah a, hankongte kihong a, hong thote pen tua Jesu sihna man misite khempeuh kiang lungdamna thu gen pah in, tua um teng tua ni Thopa tua pen thawhkikna tawh kisai pen anpal kici. Anpal hi na, rapture cianga pen an lakpi, gimna lianpi sungah teng pen an sang mate. Tua hi na Jesu pen a kha tawh misi khempeuhte kiang va pai in tua ni lungdamna gen pah ci. Tua um teng tua tho pai in khua sungah zong kilang uh ci ven maw. Khua sungah zong pai, tua pen anpal a kici. A kha ngiat tawh va gen ahi ve. A lei sung thuk pen dongah. Cicia ei tun tintan bang pia in ah, a kal khat, kal nih, kal thum, a kum thum, kum li bang i sangkah ngaungau tengah tektek set kan pai ah kha in a gen khin man hi lele maw. In tua teng pen anpal a kici. Tua ni a tho takpi mah maw. Tua hi le dang ei le guai. Tuate zong bel pai toto ni in mate. Ina tuni a tawh kisai a phadiakin nusia leng, nusia suak hiau ding i takteh kiman nawn lo ding ahih ciangin ah, na dong om leh dong thei lai ci ni. Om lo ci o. Tua hi leh ken khat hong dong ning maw. Na mangngilh ta uh hiam ah. Adam singgah nek ni in ah a pumpi sia hia, kha sia hia? Kha peuhmah si thei lo ai maw? Dena i cih pen a lungsim, a lungsim Pasian tawh kizopna pen si. Ama kha pen Pasian kiang om nawn lo, kitat seu ta. Aina, Pasian tawh kizopna bei sinsen, Satan tawh kizom suak ta. Ni a yang pen ama omna si lo. Pasian tawh kizopna tat. A yang Pasian a dangtak thei, Pasian a lunggulh thei lungsim pen si. Tua cianga dena Efesa kong gen mah banga tua Jesu i san lian ciang i lungsim ong tho ai ve maw? A ihmu mi aw, sihna pan tho inla tang in a ci pen. Tua i kha a sihna pana hell pana ong tho kik hi lo ina, a si lungsim pen tho kik. Gentehna ina, guah zuk lo sawt luai cianga, lopa teng sin guah ang zuk cianga, amah a zung kimu thei lo mate. Tua ang sel toh kik mah banga i lungsim pen si thei, da thei. Maw, ina, a yang i kha peuhmah bel ahih leh sih hun om ngei lo. Tawntunga nungta suak hiau ding. Tua pen a tun nang a kibang lo bek ong hi ding. Tua hi. Pumpi le lungsim pen a thuk mahmah hi ina. Kibang lo. Ai ve. En tua cianga hi leitung thu tawh atte bangin ahih leh bel kei kawm hiam? Kei a kici kua hiam? Mate. Plato in a at helna, kei kua hiam? Kei koi a om hiam? Laibu khat om ven maw? Kei koi a om hiam? Tua kei a kici pen kua hiam? Ci a pen a thuk mahmah kan ai zong mipilte in i lungsim pen tua i theih lian lungsim maw? Tua ciang theih le theih lo a hel lungsim. Tua ciang theih lo lungsim. Kawlte bang tihseih, matih ta tihseih, matihseih ci khen uh ai ve maw? In tua a thei ziauziau. Ne theih lo, theih le theih lo a kihel. Tua ciang a thei lo, matihseih, tua matihseih sungah na khem i tut zawh nak le piang hi ci. Ken tua matihseih sungah i vangliatna khat guang ina, tua dawl thumna i tut zawh nak le deih taka i a song bang ken en leng tuk ziau ding. I a khuam bang kawi ziau ding. Ci pen hi dawl thumna tun cia tua vangliatna hi ci. Ina tua pen a thuk mahmah hi ina, leitung mite lungsim i cih pen i gen takteh lungsim tawng mate thumna ci na gen uh a, ahi zong Pasian tawh kizopna hi le bel tua mun tak bel ei a dinga Kha Siangtho omna mun hi mawk dei ve. Maw, Kha Siangtho omna mun gentehna na hi pumpi bang gen pak le hang. Mailam ah zong hun i ngah le pai lai sam ni na. Kha Siangtho i a tenna biakinnpi cih ciam mate. In Korin masa lian 3 a neu 16na. Hi pumpi sungah in i lungsim in tua khempeuh uk a, i lungsim tawh Kha Siangtho tua a sung tawng penpen ah kong i hon cianga ong teng, ong om. Amah pen nungta, tua ciang ei pumpi pen amah biakinn suak. Ci mawk ahih cianga tua matihseih a ci uh pen leitung mite in a theih lo pen Pasian Kha omna mun hi pah maw? Tua pen mihing khuak in tel zo lo. Ai tua ahih cianga pumpi le lungsim lian bel kibang lo. Khat veve a kigen khawm tawh kibang mate dena kei a kici koi zaw hia? Hi maw? A kei koi hiam a cih cih pen. A man nong tua hi cih tel gen sensan lo napi ina. Lai Siangtho bang i et cianga i pumpi pen a tuam hi, i lungsim pen a tuam mate. Tua ci i kha pen i sungtawnga Pasian ong muap. Luahsuk mawhna en dih ni ei. Luahsuk mawhna i cih leuleu cianga pen ei i palsat cih bang le ei i khialhna hi nawn lo. A kiluahsuk deudeu ina mi khat in a sep pen a khang a khanga a kiluahsuk genna hi a. Tua ina mihing masa penpen ahi dena i gen Adam i mawhna pen ama tung ciang bek na hi lo ina mi khempeuh tungah a na luahsukna a na gen hi ina. Tua hangin bang piang hiam cih leh Rom a lian 5 a neu 12na ah mi khat hang na ci. Tua mi khat hang pen limtak i ciapteh kul ina mi khat hang bekbek a leitungah mawhna ong om ina tua mawhna hangin mi khempeuh sihna ong piang hi ci. Tua leh Adam in singgah a nek tak ciang amah pen mawh nei mi hong suak mawk ahih manin ah, tua ama singgah nek mawh neih pen ama tungah bei hi leh hi ding hi napi in, ama tung bei lo in a suan a pal khempeuh, leitung mi khempeuh dongah hong piang suksuk, tua pen luahsuk a kici ahi ve. Tua hangin ah mi khempeuh in mawh nei i cih ciang khat veivei, khangno pawl kha bangin ah hisak thei lo ahi ve. Ai nga, ken mawhna nei keng, ken nu thu pa thu nial ngei keng, kei mi na ko ngei keng, kei mi tawh kitawng ngei keng, ci ama pumpi lian en, tua zong man mah. Ahi hang tun luahsuk mawhna i cih pen koi pana hong pai hiam cih Lai Siangtho in ah hong gen takteh, teltaka kimu thei. Tuni kim i pamte mawhna i cih pen dena i gen mah banga, mawhna i cih pen thupha lasatna maw. Thupha lasatna in ah, tua thupha lasatna pen mipa khat, tua mipa khat hanga mi khempeuh hi mawk a, piansakna tawh na kisaisuk tai ve tua pen. Tua hi leh mi khempeuh mawh nei hi a cih tak cianga Adam tawh kisai khempeuh a gen ahi ve. Tua hi leh eite le Adam tawh kisai deuh guai. Gentehna bang, no hih lam khawngah tanlang khawng pana na na sin tawh uh leh Kawlgam khawng i sin dong kibang lo ding ci vo. Tuni Kawlvengte bangin mi pen zawng pan hinteh hong ci eu au mawk e. Ahi a tawptawpna ki-awi sam lo. A zawng cih mawk pen gankhawina khawng zawng kikhawikhawi tek zena sia kikhel tuan lo, zawnga piang zawnga mah a sia. Tua le i thei lo sam dinga cin, tua le bang ci leuleu hiam cih leh zawng pan i thei sam lo ahih tak ciangin ah, lembai, ahih kei leh dinosaur hong pana kikhel toto, kikhel toto, kikhel toto a mi suak kha hinteh. A tua suak kha cih mawk tu dong, a tua teng tua mah hi mawk a, a mi zong mi mah in sia ci to leuleu. Mat ding lawh ding lian hong om loh takte tawpna bang ci uh hiam cih leh, tua hi leh hih ganhingte pan bel hi het ken cin, daci lipa, hih dat li kigawm, dat tuamtuam li kigawm a hong piang hin cin, tua dat i cin kimu thei lo ahih takteh biamaha lipa ci, biamaha i cih pen amau a dinga dawi hoih maw. Biamaha lipa, biamaha li pana kipiang hi ding hi cin, tua ciang tawh khawl uh hi ve. Tua ban kigen thei nawn lo maw. Hiang Lai Siangtho in pen tua biamaha li a cih teng uh a min tawh na gen mawk ahi ve. Piancil a lian 10 a neu 1-na ah en le hang, tua biamaha li teng i a min na gen. Tua hi leh Noah in tuicin a tun ding ciang teembaw limtak bawl. Tua teembaw hong lam zo ta. A man khit cianga numei li le pasal li lut ci ven maw. Tua teng pen kua teng hiam cih leh Noah, a ta teng thum, Sem, Ham, Jafet. Pasal li le numei li ahi ve. Noah, Sem, Ham, Jafet. Hih teng le a zi tektek uh teembaw sungah lut. Tua le ganhing a ci ding nih ta nih ta, a kop a kop a lut. Hinah Judah miten zong khang a sim tak cianga numei tawh sim lo. Bang tawh sim? Pasal tawh sim. Tua ciang biamaha li a cih uh pen hih teng li na hi gige. I Lai Siangtho a min tawh bang tawh na om. Yang hih teng li pen koi pan? Hih pen Noah ci ni. Hih Noah maw? Sem, Ham, Jafet amau pa ta teng maw? Hih teng pen koi teng pan? Adam pan na hi mawk ahi ve. Tua ciang hih i veng biakna ten hih ciang bek na mu, amau hih ciang bek. Hih pen na mu ban lo. Hih ciang bek na mu zo te uh ahi ve. Biamaha li pa cih pen hih Noah te pa ta teng li hi na. Noah tuicin pana hih teng li suakta, hih teng li pana mi tampi tak, tu laitakin a bang 2010 kuma a kikaikhop pen leitung mi tan 7,000 val ci zen hi ven mate. Tua teng khempeuh pen hih teng li pana hong piang kik ahihna pen leitungah mihing pen Adam pan taktak ahihna Lai Siangtho i gen pen leitung mipilten teci pang ahi. Man hi, tua lo a dang om lo hi. Ci ve. Bang hiam cih leh tu laitakin zong leitungah mi a pumpi khangkhang, mimal kibeh laplap napi in ah, 2010 kumin tan 7,000 val leh tun tampi tak piang lai ding. Nisim a naungek suak suak suak, piang piang piang, suak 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 suak. Zani zingsang zong suak om ding, zani sun a suak om ding, zani tak zong suak om ding. Tuni zingsang zong suak, tu sun a suak, den mahmah khat suak lai ding. Tu laitak bang leitung bup a lua dawk lian om lai di ve. Leitung buppi ah maw. A mi pumpi khangkhang napi khang thei lo pen bang? A khang thei lo khat om ahi ve. Bang hiam cih leh sisan nam. Sisan nam pen bang teng om? A daval cihte le A zong pen plus minus om lai hi ve maw? A nen nen in bel. Ahi hanga group pi pen li bek om ahi ve. Mate, a group pi pen li bek om. Tua hi cianga mimal a khan khanang sisan nam pen khang cih om lo. Tua hi cianga Noah te pa teng lei pan hi taktak hi ci leitung siavuan ten teci pang lian ahi ve. Tua leh Noah te pa teng li pen Adam pan Lai Siangtho gen siau mawk cia mi khempeuh leivui pan hi hang a kici na tua. Lai Siangtho pen a man pen na hi mawk. Tua hi cianga tuni zong hih sisan nam tengah i kihel nak le ei zong Adam suan hi mawk hi ve. Maw, i sisan nam i thei hia le na en ngeu hia? Pawlkhat in bel en khol lo ding mate. Ina bang sisan nam kai tam cina kitheih nop le siamahte kiang pai in ensak le cina online ah amau minute pai ang gen thei ziau ahi ve. Ina hih sisan nam tengah i pa het kei le bel Adam suan hi lo di ve. Aw, kei mi ka kisaksak leh mihing tupi ka hi mawk ve le cih. Tu lai cianga pen mihing a sit le tu zong khen hak mahmah ci. Nidang dana setpi hi biambuam na lo vun zong neisak, si zong neisak mate. Ina tua hi cianga a sit le tu bang pen khen hak lo ta ci ve. Tua hi cianga zing khawng ciang zong hi khawng a si khan nong lo dan om tuakin. Na ki-ensak leu cin sisan i tengah pa kei nak le gupkhiatna sin kul lo. Bang hiam cin kha nei lo hi pah. Sisan hi teng li pa nak le Adam suan hi kha nei. Hell ah ke van hi lian nei cianga i tun nang khat zawzaw kan a kul. Tuni a i thulu mah bang koi zaw teel ding. Khat zawzaw teel kul hi mawk ahih cianga. Tua hangin ah hih teng khempeuh mi khat a kici hih tengah Adam hangin ah mi khempeuh a piang hi mawk ahih manin tua mi khempeuh te pen Adam suan hi mawk ahih takteh Adam pen singgah nepa ahih manin ah tua hangin mi khempeuh mawh hi kici hi. Mi khat hangin leitungah mawhna om a, tua mawhna mi khempeuh sihna tung hi ci. Tua ciang Rom a lian 6 a lian 23na ah mawhna in thaman nei ci. Huai mawhna in thaman bang a le? Mawhna in thaman an a piak pen sihna hi ci. Kam thaman nei ve. Lettamate lettama thaman nei. Payan kuante payan thaman nei. A thaman kibang lo. A nasep a kibang lo mah bang. Aina. A thaman kibang lo ve. Tua mahmah mawhna nong piak thaman pen sihna ci mawk in ah. Tua sihna i cih pen dena i gengen saupi tak i gen pen tel kei kha lehang a kha lah si ci sia. A hell tung ding na ci sia, a van tung ding na ci sia, a si khin a bang tung ding hiam? Cinopna tampi om le ci dena saupi genna tua hang. Tua hangin a Pasian tawh kikhen paisuakna, Pasian tawh kizopna tah paisuakna genna hi na. Tua Adam a kici mipa khat i mawhna hangin mi khempeuh mawh nei suak hi ci. Late 51, Late na en pak sin aw guai. Late 51 tang 5na. Late pen, ya, a laizang pen, lemleu cin Late kituak ziau ding maw. 51, tang 5na, a lem hia? A lem le khat nih thum sim. I nu in a gil sungah hong pai lai pekin ei pen bang ci sa, a mawhsa hi mawk hi. Tua le mawhna nei ngei keng ci thei dia? Bang hiam cih leh i nu pen zong hiah a nu kiang pana piang. A nu zong a nu kiang pana piang. A nu zong a nu kiang pana piang. A nu zong a nu kiang pana kan to tel tawmna Adam. Tua Adam pen thupha lasat singgah ne pai mawk ahih cianga, en singgah i nek lo ei zong a mawhpa i tate ciang a mawh nei a kisuak pen bang kici hiam cih leh ei khialh tawm hi loin a kiluahsuk, luahsuk mawhna kici ahi ve. Tua hangin ah ei pumpi siangthona le ei hoihna hang peuhmah in ah mihingte nuntakna kilamdangsak zo lo hi ci. Gentehna in ah hih tengah singgah tui bang limsa pen hi a guai. I duh bang kibang lo lai hi. Orange duh om. Papau bang mango hai. Ciangah tampaya duh zong om. Ciangah strawberry duh zong om. A tuamtuam tampi om ding ci o. Phamawh kei, a min vawh dah ni na. Singgah tui i duh mahmah khat, belkang sung khatah tui i vot tawh, a vot dan hoih lian, a khum dan hoih lian, limtaka pawi. Hi hiuhiau dinga. Tua le tua singgah tui limtak i pawi khit, a vot dan hoih ta, a khum dan hoih ta, a thuk dan hoih hiuhiau lian i pawi khit ciang, tua sungah zusaza thoh 300 kha ding. Zusaza na zang e uh hia? Ei khawng hi khawng bel zong mu ngei kei nu cin maw. Ina zusaza i cih pen zusa thahna khauh mahmah sihna ahi ve. Ina saicia sung khat khawngah tawm cidik phum ding ina, hi khawng koih leng zusa in tua nek lian leh khap khat zong tung lo hi. Tuk liuleu. A khauh dan pen dawl thum si zo hi ci. Tua zusa sa pen zawhngeu ne le zawhngeu si. Tua zawhngeu sa ui ne le ui si lai. Dawl thum a si zo hi ve. Tua za khauh guza pen thoh 300 kha ding. Dawn leng bang i ci tam guai. Si liuleu ding hi ve. Tua le tua dawn ngam lo ci leng, bungkhai sung khatah teisuk leng e le. Bungkhai sung i ta ci leng kibang ci o. Dawn ngam nai lo lai. Tua hi leh manhai khat limtaka sapiangvui tawh sawp sinsen ding. Tuisa tawh sawp ding. Taih sitset ding. Minute 25 tuisa tawh huan ding. Tua sungah thunsuk leng kibang veve mate. A hai a sian mawk hang a gutui kibang ahih cianga dawn leng bang ci ding, si veve ding. Bang tawh kibang hiam cih leh nang pen na nu sung pan na pian a kipan nu le pa thu mang, siate thu mang, mi tawh kitawng lo, mi na gua lo, mawhna bawl lo, hai siangtho bang hi teh. Ahi zong Adam thuman lohna hanga mawhna luahsuk mawhna hangin mawhna thaman sihna hell kuamah kipelh thei lo hi. Tua hanga mawhna a kici pen ei lawhtawmte pen gentehna in khialhna a kici bek a, ahi a luahsuk taktak pen ei sem hi lo ahih manin ah thuhilhna i zong pak le guai, Thuhilhna lian 9 a neu 2na. Thuhilhna lian 9, Late Paunak thuhilhna pen maw. Mu hiam? Mu leh khat, nih, thum sim. Kitel hia? En dih uh hi lamah. Midikte le migilote, mihoihte le misiate, misiangte le mininte, biakna piate le biakna pia lote, a vekpi in kibang lel hi ci. A hang in ah, bang hang hiam cih leh, Pasian in Adam le Eva pen singgah nek khit uh ciang tua ci koih mawk lo in ah, huan sung pan bang ci? Hawlkhia. Huan sung pan hawlkhia cih ciangah innkuan pan phiat. Innkuan sung pan hawlkhia ta. Kei a hi nawn kei uh teh, na teel zawk khat uh om ta. Kei sangin Satan teel zaw, Kei thu sang Satan thu mang zaw na hih mun kei a hi kei uh teh ci-a Pasian in Adam le Eva pen hawlkhia. Huan sung pan hawlkhia in ah, huan sung a tum kik theih loh mun khempeuh nga thei mei namsau tawi vantung mite cingsak ci ven maw. Tua leh tua hangah Eden huan pen tu dong kimu thei lo. Tun online mun khatkhat khawngah Eden huan kimu, Eden huan kizong kik thei ta ci na mu kha ngei uh hia? Mu ngei mate. Kimu lo dih ei maw. Bang hiam cih Pasian in sel ahih ciangah hih vantungmi a lakkhiat masiah kimu lo ding. Pawlkhatte in ah tua Bermuda Triangle nemi sung Eden huan hi kha ding khawng ci ei ve. A tua leitung nisuahna lam hi lo ei ve. Maw. Leitung nisuahna lam pen Kawlgam lam mah hi le kilawm ei ve. Tua ciangah Eden huan pian hi zong i a lam a tam zaw hi ci. Kawlgam sung khawng mah i kha phiat le kilawm ci lai viau aw. A Kawlgam sung khawng mah zong Eden huan dan a kikhem pianna khawng tam ai tam thei lo. Hih kisel cih limlim pen sel a cih pen muh loh nang cihna ahih ciangah vantungmi nih a cin nawn loh masiah bel kimu lo ding. Koi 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 zong upmawh sansatna mah inteh. Ahi zong tua pen ci nawn dah ni in ah, Adam le Eva pen Pasian in ah singgah nek khit uh ciang huan sungah omsak nawn loin hawlkhia. A hawlkhiat ciang amau pen kua a suakta? Satan a suakta. Satan a hong suak uh. A pau pen Satan hi ta. A thumang lo amau nih, amau nih na bilbuak lel le hi na ve. Ta na nei ni, na nei ni, na nei ni, na nei ni, se vai cianga leitung mi tampi tak piang, piang, piang. Tua leitung mite dawl li bang pha hi ci ei ve. Dawl li bang pha in ah, tua pen a dik mahmah tawh, a gilo tawh, a hoih mahmah tawh, a sia mahmah tawh, a siang mahmah tawh, a nin mahmah tawh, biakna piapia tawh, pia lo tawh, a vekpi a kua ah? Satan a hi lel ahi. Satan bung sunga piang vive i cianga maw, Eden huanah kuamah piang nai lo. Satan sung i tun cia piang vive i cianga Satan sunga mi hoih hi lel. Satan sunga mi dik hi lel. Satan sunga mi siang hi lel. Satan sunga biakna piapia hi lel ei ve. Tua hangin ah hihte peuhmah in ah mihing hoihna in ah Pasian kiang tun zo lo. Tua hangin hih Satan bungpi pen bangmah in ah phusak zo lo hi ci. Tua ciangah ei pen mi na guk ngei lo, mawhna bawl ngei lo, nu le pa thu nial ngei lo, biakinn kikhop pelh ngei lo lel pen Satan sung mah hi lel. Hih Satan a bungpi tawh hell sungah kikhul ding. Tua ahih manin hih Satan bungpi pen bangzah in khauh hiam cih leh sun 40, zan 40, zan 50, zan 60, an tanga nakpi tak thu ngena na phuk hang kiphu tam zo lo. Tua ahih manin ah mi pawlkhat ten kei dik lel ing, kei hoih lel ing, kei sia ngei keng, ken thu mang ing, Satan sungah thu mang hi lel e. A pualam hi lopi. A bungpi tawh hell a khiat veve ding. Hih Satan sung pan a pualam a hong kaikhia thei ding khat, hong samkhia thei ding khat a kisam hi ve. Tua hi ve tu tunga i gen ding pen. Amen. Tua hi leh hih Pasian in a heh mahmahna Satan tawh ei pawlkhat suak mawk mikmek i cianga, tua pen nang teel hi lo. Na pian mepek a hih Adam le Eva na teelkhial ahih cianga amau Satan sung na om na tung khinin tua Satan sung pana ei teng khempeuh piang hi cianga a mawhsa kisuak. Aina, a mawhsa kisuak. Tua mawhna in ah ei pen koi teng tun ding hiam cih leh sihna kici hell, Pasian tawh kikhen paisuakna hell hong tun ding. Tua ciang mawhna neih dan i cih pen ei i lawhtawm ahih loh manin luahsuk mawhna kici hi a, gentehna in ah khampu in ah khuasung a pai nang a, sum teng 20 puak. Khuasung ah Walmart khawng pai a, khawng pai a, khawng pai vak. Koi koi sum deih pekpek ci dollar te, 100 lai tawh, 50 lai tawh, 20 lai tawh, 10 lai tawh, pek 5 lai tawh, pek 2 lai tawh, pek 1 lai tawh. Theh ziahziah. Ta zi paite mite kituh zia khalai khalai sum kihawm ei. Kua hi zen ei a ci. Khampu hi ei. Indianapolis te hi ei. A koi pan koi teng a hi e ci. Indianapolis a Calvary pawlpite khampu ci. Ka le hau na mahmah, zuze ne ziahziah ta zen ci. Tua teng, tua teng, tua teng na lau, na lau den ciang na sum sia ne ci, van hawm ziahziah, moh hawm ziahziah, van teng theh ziahziah. Mi te kituh luak kei, ippi tawh luak kei, pua netnet. Mihaupa, mihaupa ci zui netnet. Hun ta tuni tua zah ci ne na guai, zing khawng ciang kimuh kik sawm ni ei, khawl phot ni ei ci, lungdam lua ci. Tua le khenpi ing pai leuleu. Teng 20 mah pua. A cawpui kibang sinsen. Pua pai a laisai. Hia khat hong pai leuleu. A cawpui zong kibang linlian ka laisai. Lawmna mi bang hia ci khenpi. Pai vo, sum kihawm leuleu ding. Mihaupi khat hong pai leuleu. Hong pai o, va le na sum le pai mahmah na deuh le kihawm ta ding hi. Nai mahmah ta ci kizawn kei, mi te ip gol zaw tawh pai. Kiging kei, zui kei. Van hong en ina. 25. 75. Vel, vel, vel. Khat zong lei lo. Puan khempeuh kiteh khat zong la lo. En, en, en. Bawmbi khat lei ding pen bawmbi 20 bang kiteh. Lei lo. Mi zui, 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 zui. Hawm hak si, cik ciang hawm dia le. Hawm hun nei lo cia tawm na bang ci uh hiam cia. Pai vo ciah ni. Ai, a cawpui sungah zong sum hi kei teh, second hand bulom tak hi le nin teh. Ciahsan ni. Mizawngpi a deih teng ban en hil. Ciahsan uh hi ci. Tua a nei zawh kikim maw, kikim lo? Kikim. A yang khampu pen mihau kici. Khenpi pen mizawng kici. A neih zawh kikim napi bang dia khampu pen mihau kici a. A man zang ziahziah. A yang bang a khenpi pen mizawng kici a. Zang vet lo. Tua nan hi lai ve. Adam pana i neih zah mawhna kibang linlian napi in pawlkhat in zu nekna, sa nekna, gitlohna, thuman lohna, uangtana zang ziahziah ciangah mite in mawhna hau deuh sa kha. Pawlkhat in zang vet lo. Nu thu la mang, pa thu la mang, gam thu la mang, biakinn hong pai ngeungeu lel, tu ngiungeu lel. A lu kikiu ta le la pau se lo. Tuate pen mi in a mawh nei kei, khenpi le mawh nei kei si leh vantung tin mawk ci. A neih zawh kikim lua. A taktak sum bang hileh khampu a tawm zaw lai ding. Tampi zang khin lai teh. Ia mawhna bel sum hi lo maw? Sum hi lo. Ka cihnopna, ei lawh tawm hi lo, Adam pana i ngah zah kikim lua hi. I zatna le i zat lohna tawh mi in teh kha hi zaw hi. I mawhna neih zah kikim lua hi. Maw? Tua hi ciangah i huan sungah hai kung khat pen hong gah tak ciangah hai hi pan lo inah, hai ahih manah hai gah gai. Hi lo hiam? Hai hi pen guai bang kung hiam cih leh na kigen thei na lo, gah nai lo cia ci bang thei lo. Ai na naute. Hai hong gah manah hai hi a, hai ahih manah hai gah hi a. Hai ahih manah hai gah hi zaw hi ve. Tua mahmah ei zong mawh nei i hih manah mawhna a kigamta hi zaw. Mawhna i gamtat manah mawh nei kihi lo. Mawh nei mi hih manah a kigamta hi zaw hi. Hia pen gah lo ei teh hai ci kei ni. Ci bang thei lo. Hia pen tukum na gah mahmah teh hai hai ci ni ci zong thei tuan lo. Hai mah a gah le gah lo bek hi lo. Tua mah eite khempeuh zong mawh nei mi vive a gah le a gah lo bek kilamdang. Ai na. Pawlkhatte gah khia ziahziah. Ta nitak sim zing sim. Ta mi tawh kitawng, mi tawh kisia, zu kham zu dawn, guta gilo. Tua banga sum zang ziahziah cia. Ya pa bel na mawhna hau lo si le hell sung bungbuk kiat in te. Yang pawlkhat pen zang vet lo, tutpih khinkhian, a bit a kem pek khat zong zang ngam lo. A sia tua pen a ya bel biakinn khawng pai sese lo, a si le vantung tung le le te mawk cih lai sang. Ti bang lua hi guai aw. Tua hi takteh tuni nang zong hih Adam sungah a piang na hih manin mawhna za a za a kibang vive a nei hi hang. Hong gumkhia khat na san siuseu masiah si lecin hell a bungbu len lian ding hi teh. Hell a diamond thu lian ding hi teh. Tua ahih manin ah tu tung peuhmah hih sung pan na suahtak nang lampi khat na zon hamtang kul hi. Tua lo peuhmah in ah mihing nuntakna kigen khol thei lo. Ni pawlkhatte in ah Topa Jesu pen guai aw, nidang pekpek a kipan hong pai ding kicici. Tu dong pai lo takte zong pai nawn lo ding ai mai tam ci. Tua bel kei bang buaihuai sak ing. Pa in zong, tapa in thei lo, vantungmi in thei lo, pa bek in thei. Hi mawk ahih cianga amah hong pai ding hun tawh buai dah lel inah. Mate, na ci uh hia? Ei i pai ding hun kithei lo ahih takte tua buaipih zaw leng. En ci thei den ka ve, Jesu hong pai ding hun tawh buai dah un, a uh leng pai nawn dah heh. Ei bang hun ciang pai ding kithei lo zaw hi. Tuzana ihmui zingsang ciang misi tam lo mahmah le. Ziva pai pak ning ei, tui na sosak aw, taisuk ceuceu a hong tung nawn lo, a luang hawm bek hong tung tampi om hi. Khualva zin pak ning, tu dong pak nawn lo tampi om hi. Tua ahih man ei hun ding kithei lo zaw. Tua ahih tak cianginah tuni i nuntakna, i usanna beivat mawk leh koi teng tung ding hiam cih tua na tel sinsen ding kisam ahi. Halleluiah. Tua ahih takte hih Satan kulhpi peuhmah mihing gamtat hoihna in phulet zo lo, mihing hanciamna in phulet zo lo, mihing pilna in phulet zo lo, i mawhna neih zah kikim lua, nang a zang lo zong hi bek kha thei. Mi a zang ziahziah teng mawh nei deuh hi tuan lo, ama mawhna tamzat hi lel. Sing bang hileh a gah pha hi lel. Mawhna a zang khia lote bel sing bang hileh a gah nai lo hi lel. Ahih kei leh a gah zo lo. Tua ahih takte tuni mi khempeuh mawh hi hong cih sesena pen nang na gu teh, mi tawh kitawng den teh, nang na nu thumang kei den teh hong ci hi tuan lo hi ve. Hih thumang lopa Adam hangin ei khempeuh mawh nei hi hang ci. I nu sung pekpek pana mawhsa i suahna, tua hanginah mi khempeuh thumong kibang a cih tak cianga Thuhilhsia lian 9 neu 2na, hoih ta leh, gilo ta leh, dik ta leh, pha ta leh, siang ta leh, nin ta leh, biakna pia pia ta leh, pia kei ta leh, a vekpi a hell a mong kibang lel hi. Tua ahih takte tun Adam pana piang mi paninah nang hih sung pan koici suahtak ding tuzan limtaka thu na nget kul ahi ve. Amen. Hun le nite a tom ta. Inah banglo khatin banglo khat hong hileh, tu laitak bang America ten gal hau mahmah na uh takte, banglo khatin thautangpi khat na tung kesuk van mawk le na tun nang a kicet kei le bel kei bang ka tawl a dam lo ahi ta ve. Ahi zong bang bang inah bang hong piangin huihpi hong nungin thautangpi hong keta leh i tun nang a kicet nak le tua pen patauh huai nawn lo hi. Tua ding pen kideihsak penpen hi hang. Amen. Tua hi ciang guai, hih tawh kisai, luahsuk mawhna tawh kisai dot ding om ding hiam leh? Na naute om pak lo maw? I mut sawk pian ta hiam? Tuni bel pai ci dih ciang mate. Hena zong den ciang a kipat a kong gen mah bang ihmut hun pen ihmu ding. A ihmu hakte bel siate nong thei lo, amau siate no sang hong ihmu baih zaw kha lai dei ve. A yang a ihmu lote zing ciang kithei ziau ding. Zing ciang thusinna a phing dawk ziau ding. Hong ci ding. Na hanciam hang. Hong ci ding na ciang. Yang limtaka ihmute bel tua ci lo ding maw? Ina tuni na khempeuhte i hong piankhiatna le tuni mihingte i zungpi Adam pen mawh neipa na hi kha ahih maninah ei dikna, ei sianna le ei hoihna, ei biakpiakna inah Satan pualam hong tunpih zo lo, i vekpi a mawh nei hi hang cih pen tuni Lai Siangtho in gen ahih maninah mawhna ken nei zenzen keng a ci om deh leh. Adam suan hi keng a ci suak ve hang maw, tua hi leng bel. A yang Adam suan hi keng i cih nop leh bang en ding ci ta? I sisan en ding. I sisan tua nam li sunga pa nak le Adam suan hi hang. Adam suan i hih nak le mawh neisa hi hang. Mawh neite pen mawhna thaman sihna hell hi. Tua hi takte tuzan bang si peuhmah lecin hell ah fiu a lutsuk zize ding hi mawk nei ve. Tua pen tuni tak pen Topa tuzan peuhmah hong sisak nai ken na cih kul ding hi ei guai. Ina ciamnuihna zong hi lo maw? Khatvei tua zong ka gen zong zang ei nu cin. Khem va bawl inah a tung hi pan e, tuni mah bang a tung. Giahphual khawng sa dih khawng dan a baihsa om lo e maw, khamtung gam khawngah buhtu khawng pua buk khawng lam te lam ngeingai, gim mahmah uh zong tua man uh cianga gim hoih cianga gun tungin a i gun a kisil ngeingai. Tangval khat hong si ngiau ngua maw? Buk kizang man lo kiciah kik hiau maw kai ve. 2005 kum maw? Ina tua dan khawng kei ka hih loh nang, vai a nawngkai loh nang pen nakpi taka i thunget ding. Tuni kisam ahih takteh hih sung pan suahtak siuseuna Kha Siangtho in hong pia ngiat ding. Ei teng peuhmah peuhmah a ham pen pan a neu pen khat zong kisit lo ding. Kha Siangtho in suahtakna man hong pia ding. Halleluiah. Limtak nong ngaihna le kitel siuseu lel ding hi. Kha Siangtho in tel biang telsak ding hi. Halleluiah. Khai le tuai le tuni tak tawm khatvei Pasian mainuai-ah i sunkhopna teng dung ngai kik zatzat kawmin ah dingto pak dih ni guai. Naute nih ah la khat hong makaih uh henla tuni tak a ding thungetna nei khawm ni in ah, zing ciang hun pha Topa kei hong pia in. Tuzan sungin ka ngaihsutna sungtawng dong nang hong luah in. Tel theih lohte hong tel theisak in, zak theih lohte hong za theisak in, muh theih lohte hong mu theisak kik in ci-a ei mahmah thu i nget ding kisam. Bang hiam cih leh gupkhiatna pen